Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna ang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Disyembre 23, tuig 2024. Kagkaron sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Duha na lang kadlaw kag Pasko na. Sa gihapon ini mo laga nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa mga nagapauna dalakuan nga mga balita. Department of Public Works and Highways sa tun-an pa kung pwede pagyon ang mga motorsiklo sa Ongka Flyover matapos nga ini ang ginbuksan kag fully functional na. Sa pihak nga bahin, pila ka mga district hospital sa Iloilo nga wala pababutangan sang solar panels hikuton sa tuig 2025. Average sa savings sa hospital sa kuryente yara sa 40%. Sa pihak nga bahin, health sanitation sang syudad, liwat ka nagpandam sa mga vendors nga hindi magamit sang ice halin sa planta bangod wala ini nakapasar sa water test para ibutang sa mga ilim nun. Kag latest update na ton sa sining na sapwa na patay sa barangay Tranghawan na Lambunaw, Iloilo, ginapatihan sini banwa nga may atraso. Pamilya gintumod na ang nasambit sini karon nga bangkay. Muni madalagkuan mga balita, issues king impormasyon na main sentro sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, mga mainit kag dalagkuan man nga mga balita nasyonal nga nagakalinabo karon sa palibot sa pungsod Pilipinas. Aton man sini nga himalon, what's the latest diri karon na banwa 2 days before sa Christmas. Anong mga mainit sini iyang mga balita diri sa aton sini nga pangalagad. Istoryahan ta mga kauturan diri man sa pagpalayag karon sa Bombo Hanay sa Udto. No, katulad ng lamang mga biyan sa mga disqualification case niyo sa kay batok sa kay Pastor Apollo Kibuloy bla ti ining disqualification case gin basura sang COMELEC sa senatorial bid sang kontrobersyal nga pastor. Samtang ang trust kag approval ratings karon sang Vice Presidente Ninday Sara nag-usmod, nagsarurot, nagnubo sang 12% ang or 12 points ang trust confidence or trust kag approval ratings rather para kay Vice President Sara Duterte sa bulan iniiya sang Nobyembre. During those times aton sini nga mga kabumbo didto na nga nangin mainit man ang sitwasyon para iya sa Vice Presidente, no? Ang mga wala tuo sini iya nga mga kontrobersiya man nga ginakaulamiran sini niya, no? Katulad ng lamang sang sining pangusisa sang Quadcom or Quad Committee sa House of Representatives, ang pag-ibwal pagin sa Vice Presidente bla, no? Matapos giti gin-contempto ang iya sining Chief of Staff, no? Gin-contempt ang Chief of Staff niya. Tapos to ti gusto sa Vice Presidente ang opdan niya to sa may holding area sa House of Representatives. Pagkatapos ini itong ang gabi ito papanaugan sa order nga sa iluhon sa prisuan.
Puwerte nga ibwal ni Vice President Sara hasta naglabot sa punto nga may ginkontak na sa kuno. May ginkontak na siya nga tawo nga pananglitan mapatay siya sa amo sadto iyang adlaw or kung mapatay si Vice Presidente, tingang basa nga presidente pa sa Vice Presidente nga don't stop. No? Don't stop. Huwag mong tigilan. Patayin mo rin itong 3 person na to. Ba 3 person? Di amo-amo sina nga mga tsimpo gid banwa bulan sa nga Nobyembre dira magkaron kag ginabasihan sandig sa Pulse Asia ang ginpagwa sini iya nga trust rating sa kay Vice President Sara Duterte halin sa 61% nagnubo ini sa 49%, but silingon may 12% gin nga ginubo. No, samtang 10% naman ang ginubo sa iya sining approval rating from 60 sa aton sining mga kabombo, no? 50% sa Nobyembre, kag sa to Setyembre iya 60%. Tiyamakon mus na banwa, damo ginang do nadulaan sa pagsalig, no? Kag kumpiyansa abi sa kay Vice President Sara Duterte. Ang Pulse Asia nagpagwa sa nasambitan sining survey sa kasagsagan, no, sa pag-file sa impeachment complaints batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kag kumadumduman yung pabanwa, si Vice President Sara Duterte nagapangatubang karon sa 3 ka mga nagkalain-lain nga mga impeachment complaints. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, ang Comelec dirigin na basura sini nila banwa ang disqualification batok iya sa kontrobersyal nga founder sa Kingdom of Jesus Christ. Kumadumduman pa sa aton sini nga mga kabombo nga ginadakop, no? Daw isa man niya gawa ka tagure ni man mga 15 dias man tong operation sa aton sini kapulisan dito ya sa May Davao until such time nga napusasan sang kapulisan ining kontrobersyal nga pastor sa aton sini nga mga kabumbo apang sang tion sang file sang certificate of candidacy ginrepresentar ini siya banwa sa iya sini nga legal counsel kang nag-file sang COC agod nga magpapili bilang senador. Maligaran ang pila sini ka mga inadlaw gin-filean sang disqualification or petition si Pastor Apollo Kibuloy, but sa latest diri nga ginpagwa ang impormasyon sang Commission on Elections, ang petisyon nga nagatuyo nga i-disqualify, no, ining ginaakusaran nga child abuser nga si Apollo Kibuloy sa pagpapili sa May 2025 midterm elections. Ikis ini banwa why nangin madinalagon, no, nga punggan ang pagpapili ni Apollo Kibuloy. Ti subong way na sa may nagatawag siya nga pastor kay santo anay Pastor Apollo Carion Kibuloy. Subong Apollo Carion Kibuloy akyo na lang. Sa aton sini nga mga kabumbo sa 14 sini ka mga pahina nga desisyon sa Comelec First Division napaslawan ang petisyon o ang petitioner nga si Labor Leader Sunny Matula nga maghatag sa nagakaigo nga ebidensya agod i-cancel ang certificate of candidacy sang napreso karon nga religious leader. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa parang nga pagpalayag sa mumuharay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sa nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tiok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-23 sa buwan ng Disyembre taong 2024. Mga kabombo Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 2 araw na lamang po at Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita, mga pasahero patuloy pa rin ang pagdagsa sa mga bus terminal. Ngayon pong araw, kasabayan ng nagpapatuloy na holiday rush. Marami mga biyahe, fully booked na. Ang Bureau of Fire Protection naman itinaas sa Code Red simula ngayong araw ng Lunes para po yan sa Yuletide season. 24 naman na firecracker at pyrotechnic-related incidents na itala. Ilang mga probinsya makakaranas naman ng mga malalakas na pagulan sa bisperas ng Pasko. Ilang lugar dyan sa may bahagi po ng Oriental Mindoro lubog na rin sa tubig baha. Ang Department of Health naman pinag-iingat ang lahat sa mga sakit na may kaugnayan sa Holiday Heart Syndrome ngayong Pasko at sa bagong taon. Abangan sa ating provincial report, mamaya 9 na barangay sa Burungan City lubog po sa tubig baha, dala ho ng masamang panahon. Sa international news, abangan naman mamaya si US President-elect Donald Trump nagbantang babawiin ang kontrol sa Panama Canal. At sa sports balita, abangan din humamaya si Dillon Brooks. Biduhat po ang Rockets para itumbang Toronto Raptors. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. 2 araw bago ang Pasko, patuloy pa rin ang pagbuhos ng mga pasahero sa mga terminal at transport hub sa Metro Manila habang nasa kasagsagan po ng holiday rush. Kabilang dito ang Parañaque Integrated International o Terminal Exchange, mga terminal ng bus dyan sa may Cubao, Manila Northport at iba pang mga pangunahing transport hub. Ito ay sa kabila ng ilang mga terminal na nag-ulat na fully booked na ang mga biyahe hanggang sa katapusan ng Disyembre. Batay sa pag-iikot mga kabumbon ng ilang team ng Department of Transportation ngayong araw, marami pa rin ang nagpapakasakali na mag-chance passenger o sumakay sa mga ordinary trip na wala pong reservation. Ayon sa Department of Transportation, binabantayan nilang posibleng pananamantala ng mga bus companies sa dagsaan ng mga pasahero upang lubos-lubusin ang ikakarga o isasakay ng mga pasahero. Binabantayan din ng naturang ahensya sa pangunguna ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga kolorum na sasakyan na maaari pong manamantala sa dagsa at pangangailangan ng mga pasahero. Batay rin sa ulat na inilabas ngayon pong araw ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, fully booked na mga bus patungong Bicol Region hanggang Disyembre at 31 at ito ho'y nagsimula pa nitong weekend. Ayon sa tala ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, kabilang sa mga rutang puno na ang papuntang Legazpi City, Tabaco City at Naga City. Ilang extra trip na rin ang idinagdag ngayon pong linggo para matugunan ang mataas na demand. Sa kabila po nito, marami pa rin mga chance passenger ang naghihintay sa terminal at nagbabakasakaling makauwi bago humagpasko. Patuloy din ang paalala ng naturang transport hub na sundin ang mga security protocol sa terminal upang makaiwas sa abala. Una na pong iniulat ng naturang itong Department of Transportation na aabot sa halos 250,000 biyahero ang nagsipagdagsaan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange sa loob lamang ng 2 nagdaang araw. Samantala, naka-full alert status o Code Red na ang Bureau of Protection simula po ngayong araw, Disyembre 23, para yan sa Yuletide season. Sa isang statement, sinabi ng ahensya na papairalin ito hanggang sa Enero 2 ng susunod na taon. Ito ay alinsunod na rin sa uplan paalala iwas paputok ng ahensya. Bunsod nito ay epektibo na rin ang operational readiness at striktong pagsunod sa mga precautionary measures. Sa isang press conference, iniulat ni Bureau of Fire Protection Community Relations Service Chief Fire Senior Inspector Gabriel Solan na wala pang naitatalang fire-related incidents sa mga paktorya ng paputok. Ang pinakahuli pong naitala na sunog ay sa isang tindahan ng mga paputok noong Hunyo 2 ng kasalukuyang taon.
Sa kasalukuyan naman, mayroon na pong 24 na firecrackers at pyrotechnic-related incidents sa ating bansa, kung saan 15 po dito ay bunsod ng pagsabog ng paputok at 16 naman ay sa mga pyrotechnics o mga pailaw. Narito pang karagdagang pahayag ni BFP Community Relations Service Chief FAR Senior Inspector Gabriel Solan. Yung trend po natin is still low. So we're hoping na magtutuloy-tuloy po yung ganito. We have already recorded a total of 24 firecracker and pyrotechnic related fire incidents, 15 of which are caused by firecracker explosion and 16 are pyrotechnics o yung mga pailaw po. Samantala, ayon pa sa Bureau of Fire Protection official, nag-deploy na rin ang BFP na mahigit 38,000 nilang personnel. Mayroon ding mga emergency medical units at BFP First Aid Service teams kasama ang Department of Health at Metropolitan Manila Development Authority para tumugon sa mga emergency cases. In terms of the capability of the Bureau of Fire Protection, we are manned by 38,000 plus personnel. They are all on duty now. And we also have our emergency medical units and our recently added BFP FAST, yung first aid service teams, wherein ito pa yung mga naka-motorcycle na EMTs ng Bureau of Fire. So hindi na po, well, we know Metro Manila during the holidays is crowded with vehicles and traffic and all that. Kaya po ang BFP had already deployed motorcycle ready or motorcycle riding EMTs. So together with the Department of Health, together with MMDA, sila po kasama madalas mag-responde sa mga medical emergencies din. Aside from our ambulances, we are also deploying EMTs on motorcycles. Payag po yan ni Bureau of Fire Protection Community Relations Service Chief FAR Senior Inspector Gabriel Solan. Samantala muli pong dumagsa sa mga pantalaan ang mahigit sa 42,000 mga pasahero kagabi hanggang kaninang madaling araw. Batay po sa record na nilabas ng Philippine Coast Guard ngayon pong araw, binubuo ito ng mahigit sa 19,700 na mga outboard passenger at 23,100 na mahigit na mga inbound passenger. Ang naturang datos ay mula po alas 12 ng hating gabi kagabi hanggang kaninang alas 6 ng umaga. Ang mga ito ay namonitor sa mga pantalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, sa loob ng naturang reporting period, nagawa ng Philippine Coast Guard na imonitor ang kabuang 182 mga vessel at 28 mga motor bangka. Tiliring nakadeploy ang mahigit sa 2,000 o 2,800 na mga personnel ng Philippine Coast Guard kasabay ng nagpapatuloy pa rin na pagpapatupad ng heightened alert. Natili namang bukas ang Coast Guard Public Affairs Service sa numero na 0927-560-7729 para huyan sa anumang mga concern o mga alalahanin ng mga pasahero o mga biyahero. Samantala, kuhang po muna tayo ng report. Ang huling investigasyon ng Senado hinggil sa war on drugs ng Administrasyong Duterte, itatakda na po yan sa Enero ng susunod na taon. Samantala, si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman hindi na papadaluhin pa. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng karagdagang report mula kay Bombo JC Galvez. Itatakda ng Senado sa Enero sa susunod na taon ang huling investigasyon hinggil sa madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, pupulungin niya ang kanyang mga staff para sa pagtatakda ng huling pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee. Sa itatakdang pagdinig, hindi na iimbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa halip ay ilang law enforcement agencies. Siguro mag-schedule kami ng isa ngayong January. Tapos pwede na namin i-wrap up yun. Hindi na po. Tapos na yung panahon niya sa subcommittee sa Senado. Nasabi naman niya gusto na niyang sabihin. So, ang bala ko imbitahan yung PNP, PDEA, IAS, yung internal affairs ng PNP, CHR. Kasi yung record, establish natin yung record. Ano ba ang naging record ng Duterte administration war against illegal drugs? Binigyan na rin ng subcommittee ni Pimentel ng kapangyarihan para mag-cite for contempt ng resource person.
Anya, isa ito sa iniling niya kay Senate President Francis Chis Escudero at inamyenda naman ang rules ng Senado. Paliwanag ng senador, kung iniinsultong komite ay insulto rin ito sa buong Senado dahilan kung bakit binigyan na ng kapangyarihan ng subcommittee ni Pimentel. Samantala, babasahin pa lamang din daw ng Minority Leader ang binong rekomendasyon ng House Squad Committee ukol sa war on drugs. Sa rekomendasyon kasi ng Kamara, pinakakasuhan si dating Pangulong Duterte at ilang kaalyado nito kaugnay ng extrajudicial killing sa kanyang giyera kontra droga. Well, babasahin natin yung report ng Quadcom. Pero syempre iba naman yung topic nila. Ang Quadcom kasi JK eh. Okay. Tapos bumalik sila sa panahon na mayor si President Duterte. Yung sa atin, yung sa amin sa Senado, sa subcommittee, Duterte administration war on illegal drugs. Okay. Doon lang tayo. So hindi ibig sabihin nun lahat ng JK ay konektado sa drug war. Pero kung konektado sa drug war, yun, report din natin yun. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 12 minuto, makaslipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, patuloy daw na pag-aaralan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pambansang pondo para yan sa susunod na taon. Muli pong pinulong ng Pangulo ang economic managers na kinabibilangan ni na Finance Secretary Ralph Recto, Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman at National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan sa Malacanang ngayon pong araw na ito. Kasama rin sa meeting si Executive Secretary Lucas Bersamin at Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan. Ayon kay Presidential Communications Secretary Cesar Chavez, noong Biyernes lang ng hapon natanggap ng Pangulo ang printed copy ng 2025 National Budget. Target ni Pangulong Marcos na mapirmahan ang General Appropriations Bill bago humatapos ang taon. Ayon pa kay Secretary Chavez, sa mga nakaraang pulong ay hindi naman po nababanggit ang pagkakaroon ng reenacted budget. Bombo Weather Update. Samantala mga kabombo, nanatili pa rin sa labas ng Philippine Area of Responsibility ito hong tropical depression na dati hong tinatawag bilang Bagyong Romina. Una hong pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility kahapon at nakaapekto sa ilang mga lugar, kabilang po dito ang Pag-asa Islands dyan sa may bayan po ng Kalayaan sa probinsya ng Palawan. Gayunpaman, hindi ito nagtagal at tuluyan din pong lumabas sa Philippine area matapos ang ilang oras lamang na pananatili nito sa teritoryo ng Pilipinas. Huli pong namataan sa layong 165 kilometers sa kanluran ng Pag-asa Islands ito hong naturang bagyo. Taglay pa rin po nito ang maximum wind o ito hong hangin hanggang sa 55 km per hour malapit sa gitna. Yung pagbugso nito na-maintain ang hanggang sa 70 km per hour. Gumagalaw po ang naturang bagyo sa direksyon na northwestward. Sa ngayon mga kabombo, wala na itong gaanong epekto sa Pilipinas, lalo na dyan sa may probinsya ng Palawan na pinakamalapit sa naturang bagyo. Samantala, malaking bahagi naman po ng bayan ng Baco sa Oriental Mindoro ang nalubog sa baha dahil po yan sa patuloy na pag-ulan. Madaling araw nitong Lunes dahil sa nahatak na kaulapan ng Bagyong Romina at iba pang weather system. Lubog din sa baha ang mga bahay, kalsada at mga taniman sa mga karating po na lugar, kagaya ng Barangay Pinagsabangan 2 na Uhan. Nag-uumpisa pong tumaas ang tubig sa kalsada mula pa nitong nakaraang araw, dulot na rin ng masamang panahon at walang humpay na pagbuhos ng ulan sa kabundukan. Maging dyan sa may Barangay Borbole, sa bayan po ng Baco ay hindi pa rin passable ang kalsada sa mga motorista. Ang mga residente naman ng Tabon-Tabon ay pinaghahanda na rin sa posibleng pagtaas pa ng tubig dahil sa patuloy na pag-ulan sa kabundukan, kung saan sila naman ang nagsisilbing catch basin ng probinsya. Sa kaugnay pa rin balita, mga kabombo, sa gitna ho ng mga paghanda at mga selebrasyon para yan sa araw ng Pasko, posible pong makakaranas ng mga malalakas na mga pagulan
ang maraming probinsya sa bisperas ng Pasko, Disyembre 24, bukas po ito. Batay ho kasi sa pagtaya ng State Weather Bureau na nilabas ngayon pong araw, maaari hong maranasan ng heavy hanggang sa intense na mga pagulan sa mga probinsya ng Camarines Norte, sa Quezon Province, at dyan sa may Aurora Province sa may Central Luzon. Ang tatlong nabanggit na probinsya ay maaari pong makaranas ang hanggang 100 hanggang 200 milimetro ng tubig ulan. Maaari na pong maranasan ang moderate to heavy sa mga sumusunod na probinsya. Isabela, ang probinsya po ng Aurora, probinsya ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, dyan sa may Bicol Region. Dyan sa may bahagi po ng Camarines Sur, Isabela, Albay, at maging ito hong Masbate, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, at dyan sa may bahagi po ng Romblon sa Region 4B. Sa mga naturang probinsya, inaasahan pong mararanasan ang mula 50 o 50 hanggang sa 100 milimetro ho ng tubig ulan. Posibleng magpatuloy pa rin ito sa mga mismong araw ho ng Pasko. Dahil dito, pinag-iingat po ang publiko at pinapayuhang imonitor ang mga advisory na inilalabas ng inyong mga lokal na pamahalaan, mga local government units at mga ahensya ng pamahalaan na nakatutok sa tinatawag na disaster mitigation. Nagbabala naman po ang Philippine National Police laban sa paggamit ng mga paputok sa mga residential area sa kasagsagan ng holiday. Ginawa ni PNP spokesperson at Public Information Office Chief Brigadier General Jean Fajardo ang babala dahil sa banta nito sa mga kabahayan at mga ari-arian. Ayon kay Fajardo, maraming pagkakataon nang nagiging dahilan ng mga sunog at injury ang mga paputok na basta na lamang sinisindihan sa mga komunidad. Kasabay nito ay inirekomenda ng opisyal ang pagtungo na lamang sa mga itinalagang Community Fireworks Display Zone at doon na lamang sindihan ang mga legal o pinapayagang paputok at pyrotechnic device. Mas masaya din niya sa mga itinalagang zone dahil sa tiyak na mas maraming tao na pawang nagsasaya sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Samantala, iniulat ng Department of Public Works and Highways ang bahagyang pagbuti ng lagay po ng trapiko sa malalaking bahagi ng Bicol Region mula sa dating mabigat na trapiko na inirereklamo ng mga biyahero nitong nakalipas na linggo. Ito ay kasabay pa rin ng tuluyang pagbubukas ng ahensya sa ilang mga pangunahing highway bilang tugon na rin po ito doon sa mga inilabas na reklamo ng mga biyahero. Ayon sa Department of Public Works, binuksan na ang 3 road section ng Gandaya Highway at maaari na pong magamit ng mga biyahero. Ngayong araw, mga kabombo, binuksan din ang isa pang road section. Ang mga ito ay pawang magagamit sa two-way traffic. Binuksan na rin para po sa one-way traffic ang Daang Maharlika Highway sa may Labo, Camarines Norte. Diyan po yung madalas nirereklamo nitong nakalipas na weekend. Nito hong nakalipas na linggo, marami hong mga motorista ang nagrereklamo dahil sa marami sa kanila ay inaabot pa ng mahigit sa 5 oras bago makalusot sa mabigat na trapiko sa Sipokot, Pragay, Lupis section ng Gandaya Highway. Ang report po dito, mga kabomboy, umaabot daw ng hanggang sa 17 kilometro yung haba po ng trapiko, kaya po nahirapan na umaabot ng 5 hanggang 8 oras ang ating mga motorista. Ito ay dahil na rin sa ginagawang rehabilitation work sa pangunguna ng Department of Public Works. Dala na rin po yun ang ilang mga bahagi ng naturang kalsada na gumuho sa mga nakalipas na buwan at mga linggo dahil yan sa mabibigat na mga pagulan at mga nakalipas na mga pagbaha. Ayon pa rin sa naturang ahensya, mas lumuwag na ang trapiko para sa mga biyahero palabas at papasok sa probinsya ng Camarines Sur at Camarines Norte. Natugunan na po ang bahagyang gulo na naitala naman sa may Batangas Port nitong weekend. Sinasabi na nag-ugat po ito sa pag-uunahan sa pila ng mga pasahero. Ayon kay Dr. Joselito Sinocruz, ang Batangas Port Manager, nasira daw ang sistema sa Batangas Port dahil bigla na lamang umalis sa pila ang mga pasahero at nagpipilit na mauna. Tiniyak naman ng port management na hindi na po mauulit ang pangyayaring ito. Kaya nagtalaga na sila ng karagdagan pang personnel sa lugar. May napaulat din umano na sabwatan para mauna sa pila ng mga sasakyan, kaya iniimbestigahan na rin ang nasabing pangyayari. Oras natin, mga kabombo, meron na ho tayong 20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan humabaya sa live report ni Bombo Annalyn Soberano, ito hong Committee on Legislative Franchise, nagsagawa ho ng pagdinig kaugnay sa mga proyekto
inihabol po itong mga pagdinig na ito. No? Ang National Grid Corporation of the Philippines, dinedepensa naman ang pagkaantala ng ilang mga proyekto pero tiniyak na ginagawang lahat para humakumpleto ang mga proyekto. Abangan po ang live report mamaya ni Bombo Annalyn Soberano, kaugnay pa rin po dito mga kabombo. Sa iba pang mga updates, naglabas ng direktiba ang Office of Civil Defense para ho sa paghahanda sa posibilidad ng tsunami sa ilang rehiyon sa buong bansa. Kasunod po ng ilang serye ng mga pagyanig dyan sa may Ilocos Sur. Ang serye ng pagyanig ay una pong kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology at tinukoy bilang epekto ng Manila Trench o paggalaw ng Manila Trench. Sa kabila kasi ng walang tsunami alert na inilabas kasunod po ng serye ng pagyanig, ipinapaalala ng PHIVOLCS sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan Valley at Central Luzon na magsagawa ng mga readiness measure at makipag-collaborate sa mga lokal na pamahalaan at mga national agencies. Inatasan ni National Disaster Risk Reduction and Management Council Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno ang mga regional director ng tatlong nabanggit na rehiyon na agad magsagawa ng mga serye ng training o mga drill. Pinapabantayan ng opisyal sa mga regional director ang posibleng mga paggalaw ho ng Manila Trench na maaring magdulot ng malalakas na pagyanig at tsunami sa kanilang area of operation. Kasunod din ng mga serye ng pagyanig sa Ilocos Region, pinangunahan nitong si Director Nepomuceno ang Interagency Coordinating Meeting para sa akmang paghahanda tulad po ng komprehensibong evacuation plan, pagtukoy sa mga potential ng mga evacuation center sa mga coastal communities, mga testing dun ho sa mga tsunami alert system and communication channel, at maging yung pagsasagawa ng mga serye ng drill kasama ho dyan ng Philippine National Police at ang Bureau of Fire Protection. Sa huling update ng PHIVOLCS, tinatayang aabot na po ng hanggang sa 180 mga aftershock. Yung pong naitala mula noong naitala ang magnitude 5.3 na lindol sa karagatang malapit po na sa bayan ng Santa Catalina dyan sa may Ilocos Sur. Ito ho'y nangyari nitong nakalipas na linggo. Oras natin 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Update po tayo dito sa inihabol po na pagdinig ng Kamara de Representantes. Nasa linya ho natin sa kanyang live report si Bombo Annalyn Soberano. Bomboan, kumusta dyan? Yes, Bombo Genesis, nagsasagawa ngayon ng pagdinig ang House Committee on Legislative Franchise kaugnay sa nangyaring malawakang brownout na nagkaroon ng malaking epekto sa sektor ng negosyo at mga proyektong na-delay na isinasagawa ng National Grid Corporation. Ayon kay House Committee on Legislative Franchise Chairman, Representative Gus Tambunting, ang pagdinig ngayon ay continuation lamang kung saan nais nila mabatid ang katotohanan sa likod ng mga nangyayaring brownout. Kinu-question kasi ang mga naantalang proyekto din ng NGCP. Kinumpirma ng Energy Regulatory Commission na pinatawan nila ng multa ang NGCP dahil sa delay ng kanilang mga proyekto. Ayon kay Tambunting, nasa 37 na mga proyekto ang naantala kung saan 34 dito ay unjustifiable delays. Pakinggan natin ang opening statement ni Representative Gus Tambunting. Alerts and resulting to widespread power outages that disrupted commerce and severely impacted communities. In response to the climate issues that affected our franchisees, the committee took a proactive approach by initiating briefings in July of this year on the readiness of power utilities for anticipated impacts of La Nina. Were held to identify critical concerns to provide swift action. Though our briefings, it was revealed sa kabilang dako, iniulat ng pamunuan ng National Grid Corporation Sa kabilang dako, iniulat ng pamunuan ng National Grid Corporation sa pagdinig ngayon ng komite na wala silang delay sa mga System Impact Studies o SIS. Paliwanag ni NGCP spokesperson Attorney Cynthia Alabanza na kung mayroon man silang delay sa SIS, ito ay nakapaloob pa rin sa timeline na nakasaad sa ilalim ng regulasyon at ilan dito ay may nakita din silang misalignment.
Sinagot ni Attorney Alabanza na nagbayad sila ng multa hinggil sa mga pending nilang proyekto. Nilinaw naman ito na may iba pang dahilan kung bakit naantala ang kanilang mga proyekto. Gayunpaman, sinisiguro nila na makukumpleto ang mga proyektong ito. Ipinagmalaki ni Alabanza na sa kabila ng maraming hamon, nagawa nilang makumpleto ang pinakamalaking proyekto sa Visayas. Siniguro naman ng Alabanza na makikipag-ugnayan sila sa ERC o sa Energy Regulatory Commission para tugunan ang mga misalignment sa timeline. Aminado si Alabanza na mayroon talagang regulatory delays na kinakaharap ang NGCP. Tiniyak naman ni Alabanza na tinutugunan nito ngayon ng NGCP para maiwasan ang delay sa actual implementation ng mga proyekto. Live mula sa Kamara, Bombo Annalyn Montaño. Yes, Bombo Genesis. Okay. Bale, ito na yung panghuli o meron pa bang susunod dito? Kasi I believe nag-Christmas break na, no, ang Kamara? Alam mo, Bombo Genesis, talagang masigasig pa itong mga congressman natin dahil sa bisperas ng Pasko ay talagang hakot pa sila sa trabaho. So ngayon, Bombo Genesis, ito yung huling pagdinig ng Legislative Franchise Committee sa ngayong taon. Pero sa susunod na taon, tiniyak ni Representative Gas Tambunting na magpapatuloy ang kanilang pagdinig hinggil nga dito sa issue ng NGCP dahil nga may mga nakitaan din silang mga mga kailangang tugunan, lalo na itong mga proyekto. Pero sinagot naman ng NGCP na may mga dahilan kung bakit nagkaroon ng delays. Ito ay dahil nga sa ilan ay hindi maaprubahan ng Energy Regulatory Commission at iba naman yung sa Korte, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo. Live mula dito sa Kamara, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya ng Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Serena. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy po ng ating mga balita, kuha po tayo ng mga balita pa dyan sa ibayong dagat. Ipinasakamay na ng Israeli Army ang 7 Lebanese detainees sa United Nations Peacekeeping Mission. Kinumpirma ng Lebanese Red Cross ang nasabi pong insidente. Mula sa Nakura sa Israel ay inilipat na ang mga ito sa Lebanese Italian Hospital sa Tyre City sa Southern Lebanon. Magugunita ang naging epektibo nga noong Nobyembre 26 ang ceasefire o tigil putukan sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Mula noon ay kapwa inakusahan na magkabilang panig na lumabag sa nasabing ceasefire. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, inamin naman ng Saudi Ministry of Foreign Affairs sa Riyadh na hindi pinansin ng Germany ang kanilang pagbibigay ng babala sa sospek na umararo sa Christmas market sa Magdeburg. Ayon sa nasabing ahensya na binigyan na nila ng impormasyon ang German government at maging sa kanilang intelligence agencies, subalit hindi nila ito pinansin. Ang natura pong sospek na si Talib al-Abdul Mohsen ay naaresto matapos ang ginawa nitong pagsagasa sa Christmas market kung saan abala ang mga tao sa pamimili na nagresulta sa 2 kataong nasawi at mahigit 6 na pong individual naman ang nasugatan. Base sa impormasyon ay nabigyan na ng asylum sa Germany noong 2016 si Talib al-Abdul Mohsen at matapos nga po ang 10 taon ay naging residente siya ng Germany. Tinalikuran naman niya ang pagiging Islam at itinuturing niya ang sarili niya bilang isang bayani sa ginawa niyang pagtalikod. Meron din itong ginawang websites na tinutulungan ang mga babae sa Saudi na umalis sa kanilang bansa. Sa ngayon ay nananatiling nakakulong ang naturang sospek at inaalam pa nila ang pinakamotibo nito sa paggawa ng naturang krimen. Bombo Sports News.
Sa ating sports balita, tinalo nitong si Alexander Usyk, itong si Tyson Fury sa kanila pong ikalawang pagkikita sa boxing ring. Ito rin po yung ikalawang panalo nitong si Usyk kay Tyson Fury. Nakuha nitong si Usyk ang unanimous decision sa panalo laban sa naturang laban sa ginanap po ito sa may Saudi Arabia. Dahil dito ay nanatiling wala pa rin itong talo o undefeated sa dalawang division. Magkakapareho na binigyan ng mga judges, mga husgado ng 116 to 112 ang Ukrainian boxer para ibigay ang ikalawang panalo o pagkatalo kay Fury. Mayroon ng 23 panalo at wala pang talo itong si Usyk na mayroong 14 na knockouts habang itong si Fury ay mayroong 34 na panalo at ito po yung kanyang ikalawang pagkatalo. Kasama rin po dito sa kanyang record ang isang draw. Unang tinalo nitong si Usyk si Fury nito pong buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon at humirit pa po yung kanyang kampo ng rematch taong 2022 nang inanunsyo nitong si Fury ang kanyang pagre-retiro sa boxing at ito'y bumalik mula sa laban matapos po ang ilang buwan. Kinwestiyon naman nitong si boxing promoter Frank Warren ang desisyon ng mga judges, subalit minaliit lamang ito ni Usyk. Nanguna naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na bumati sa kanyang kababayan na boksingero na dati rin pong sundalo at nagsilbi sa Ukraine sa giyera po nito kontra sa Russia. Naging sundalo itong si Usyk sa naturang laban nang sakupin nga po sila ng Russia. Sa iba pang mga sports news, binuhat itong si Houston Rockets forward Dillon Brooks ang kanyang kupunaan para ho pataubin ang Toronto Raptors gamit ang kanyang 27-point performance. Tinapos ng Houston Rockets ang laban, hawak po ang 4 na puntos na kalamangan, 114-110. Maliban kay Brooks, solidong performance din ang ipinakita ng sentrong si Alperen Sengun na gumawa ng double-double, itong 17 points at 10 rebound. Ang high-flying guard ng Rockets, itong Phil-Am na si Jalen Green ay kumamada ho ng 22 points at 7 rebound. Binuhat naman ng Raptors rookie na si Jacoby Walter. Gamit po ang kanyang 27 points habang nalimitahan lamang sa 6 na puntos ang guard na si Scottie Barnes. Kasama po ang team high na 10 rebound. Dinominan ng Rockets ang point o paint area at gumawa ng 62 points sa loob po nito. Ito ho'y katumbas ng 50% o kalahati ng kabuang score na kanila pong naipasok sa laban. Sa Raptors, bumawi ito sa 3-pointer at nagpasok ng 17 na 3 points kumpara sa 7 na ipasok lamang ng Houston. Ngunit sa kabila po ng magandang 3-point performance, mas naging agresibo ang Rockets sa depensa. Sa buong laban ho kasi, gumawa ito ng 53 o 53 mga rebound habang 42 lamang ang naisagot ng kanilang kalaban. Mas maraming steals at mga blocks rin ang nagawa nito kumpara sa Toronto Raptors. Samantala, ilalabas na po ngayong araw ng Lunes, Desyembre 23, ang limitadong bilang ng mga bagong polymer banknotes. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nasa 70 million hanggang 90 million piraso ang inilaan para sa bawat 500 pesos, 100 pesos at 50 pesos na polymer banknotes. Una itong irorolyo sa Greater Manila area sa kaisusunod na ilalabas sa nalalabi pang lugar sa ating bansa. Sa ngayon, maaari pa lamang pong ma-withdraw over-the-counter ang bagong polymer banknotes at kalaunan naman ay magiging available na rin ito sa automated machines, ang 500 pesos at 100 pesos na polymer banknotes. Muling nilinaw naman ng Central Bank na wala pong plano para i-phase out ang perang papel, sa halip ay patuloy pa rin pong i-produce ang mga ito. Ang perang papel nga at serye ng mga bagong polymer banknotes ay pareho po yung papaikutin sa sirkulasyon para matugunan ang demand para sa supply ng pera. Sa iba pang mga updates, nakakumpiska ang National Capital Region Police Office ng kabuang 453,000 na mga bawal na paputok sa Metro Manila, particular na sa may lungsod ng Quezon. Ayon sa isang National Capital Region Police official, tinatayang nagkakahalaga ang mga nasamsam na paputok ng 453,000 pesos mahigit. Ito'y base na rin sa ikinasang operasyon mula Disyembre 16 hanggang sa kasalukuyan. Muli namang ipinapaalala sa publiko ang mga pinagbabawal na paputok para sa matiwasay na selebrasyon ng Pasko at ng Bagong Taon. Kabilang po rito ang Watusi, Piccolo, Papap, ang 5-Star, Plapla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Kuiton, Atomic Bomb,
Atomic Triangle, Goodbye Bading, Goodbye De Lima, Hello Colombia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rockets, King Kong, Super Lolo, maging ang Giant Whistle Bomb, ang large size na Judas Belt, Coke and Can, ang Pillbox, Kabasi, Special, ang Goodbye Chismosa at ang Goodbye Philippines. Samantala, muli namang ipapakalat ng Eastern Police District ang binuo po nitong Oplan Bandilyo bilang bahagi ng kampanya nito laban sa paggamit ng mga paputok. Ayon po sa ahensya, simula ngayong Pasko hanggang sa sumapit na ang bagong taon ay tuloy-tuloy silang mag-iikot sa buong area of operations upang ipaalala sa kanilang nasasakupan na mabigat na parusa ang nag-aabang laban sa sinumang mahuhuli na nag-iingat po ng mga illegal na paputok. Gamit po ang bandilyo, mag-iikot anya ang pulisya upang manawagan sa mga residente, magbabala at umapila na iwasan ang pagbili at paggamit ng mga illegal na paputok. Ayon kay APD Acting District Director Police Colonel Villamor Tuliao, bukod sa mga lugar ng pagtitipon, mahigpit din nilang binabantayan ang mga komunidad, lalo na mga pasaway na gumagamit pa rin ng illegal na paputok. Nabatid nga na nasa 1,000 tauhan ng EPD ang ipinakalat sa mga matataong lugar. Partikular na po ang mga simbahan, pasyalan at pamilihan. Katuwang na rin ang force multipliers mula naman sa iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan. Pagtitiyak ng opisyal, may nakalatag po na police assistance desk sa mga lugar na kanilang binabantayan at nakahanda silang tumugon sa sandaling kailanganin. Oras na natin, meron na lamang ko tayong 23 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Abangan mamaya ang live report ni Bombo Grant Hilario. Ito pong dinarayong bilihan ng ham dyan sa may Quiapo, mabenta na. Or nasa linya na ho natin si Bombo Grant. Update po tayo mga kabombo. May ilang mga mamimili daw ho na matyagang naghihintay sa mahaba-habang pila para ho makabili ng ham. May update po dito si Bombo Grant Hilario. Bumaba na ang pila mula sa loob hanggang labas sa sikat na bilihan ng hamon dito sa Quiapo, Maynila 2 araw bago sumapit ang Pasko. Ayon sa isang mamimili na si Jason Dario, matyaga siyang naghintay ng 1 oras makabili lamang ng hamon panghanda. Once a year lang naman yung para itong season natin na darating na Christmas. Saka ni-request din ng daddy ko para ibigay ko sa kanya. Mga almost 1 hour na ako nakapila dito. Tinatsaga para makabili ng ham. Kwento ng isa pang namimiling si Teresita Ramos. Galing pa siya ng Las Piñas at dinayo talaga nila ang Quiapo para lamang bumili ng hamon panghanda sa Noche Buena. Las Piñas. Umalis kami sa bahay saktong 10. Tapos kararating lang namin. Almost 1 hour. Sa kami nagdaan sa Rose Boulevard. Samantala, ibinahagi naman ni Ryan Liberato, isa ding mamimili na bahagyang tumaas ang paborito na lang hamon kumpara noong nakaraang taon. Ngunit dagdag niya, bumili pa rin sila dahil taon-taon nila itong ipinamamahagi sa kanilang mga pamilya. Yung iba sa amin, tapos yung iba sa mga kanya-kanyang families. So we make sure na makatikim yung every families. Siguro, compare ko from last year, tumaas siya. Siguro 100 plus, from 800 plus, ngayon naging 900 plus. Inaasahan naman na masahaba pa ang pila ng mga nais makabili ng hamon dito sa Quiapo, Maynila ngayong bisperas hanggang sa mismong araw ng Pasko. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin 21 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Naging matagumpay ang isinagawang testing sa 2 bagong 55mm M71 howitzer ng 15th Marine Company ng Marine Brigade na isinagawa po sa Mindanao. Pinangunahan ng Philippine Army 6th Field Artillery Battalion ang testing para humatukoy ang kalidad at reliability ng mga war material ng bansa. Sa pamagitan po ng testing, natutukoy ang performance at accuracy ng mga howitzer na kabilang po sa mga pangunahing ginagamit na war materials ng Pilipinas. Ginagawa rin ang testing bago po ang pag-deploy sa mga bagong howitzer upang matukoy kung may mga palyadong bahagi o parte ng mga ito. Ayon pa sa Philippine Army, ang mga naturang war material ay pangunahing ginagamit sa mga combat at military operations ng mga sundalo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Samantala, nagdagdag na po ang University of the Philippines, Philippine General Hospital ng ilang advanced diagnostic equipment at mga critical care facilities bilang bahagi po yan ng pagpapabuti pa ng kanilang serbisyo. Kinabibilangan ito ng combined imaging capability sa positron emission tomography and computed tomography o mas kilala po yan sa tawag na PET-CT scan equipment. Sa pamamagitan po nito ay inaasahan na makakapagbigay ng mas komprehensibong diagnosis sa mga pasyenteng nagkakasakit. Kaya nito na mag-accommodate po ng hanggang 8 pasyente kada taon at inaasahan na mapapataas pa ito sa 14 na pasyente kapag naging regular na ang operasyon nito. Kasama rin po dito ang bagong Centralized Intensive Care Unit na may kapabilidad naman na mag-accommodate ng hanggang 32 pasyente kasama ang 128 na slice CT scan. Ang mga bagong pasilidad at mga kagamitan ay bahagi po yan ng pammatagalan na master plan ng UP-PGH. Dagdag sa mga kasalukuyan nitong serbisyo bilang pangunahing public hospital ng ating bansa at training ground ng mga healthcare professionals. Ayon naman sa UP Philippine General Hospital Director Dr. Gerardo Ligaspi, ilang taon din ang lumipas bago po nabili ang kauna-unahang PET-CT scan facility ng gobyerno. Ang mga ito ay magagamit para sa mga mahihirap na kababayan po nating pasyente na inaasahang 80% makakagamit sa mga ito kada taon. Batay po sa record ng UP Philippine General Hospital, nakakapagserbisyo ito ng hanggang 700,000 na pasyente kada taon. Patuloy naman sa pagtaas ang presyo ho ng ilang mga pangunahing bilihin 2 araw bago ang Pasko. Batay ho sa monitoring ng Department of Agriculture bantay presyo. Sa ilang pamilihan, sumipa na po sa 190 pesos ang kada kilong presyo ng kamatis o halos 200 piso na. Umalawa naman dito ang luya na nasa 200 pesos kada kilo, gayon din ang bawang na nasa 160 pesos kada kilo habang ang sibuyas nasa 120 pesos ang bawat kilo. Para ho sa carrots, ito ho'y nasa 120 pesos kada kilo at yung patatas po'y nasa 110 pesos kada kilo. Ang talong naman ay nasa 100 pesos kada kilo habang ang repolyo ay nasa 95 pesos kada kilo. Pinakamurang gulay na nabibili rito ay ang sayote na kasalukuyan pong nasa 60 pesos kada kilo. Batay pa rin po yan sa report ng Department of Agriculture bantay presyo. Samantala, sa presyo naman po ng karne, ang manok ay hanggang sa 210 pesos kada kilo pero may mas mababa ho dito depende dun sa parte ng manok na bibilhin. Ang choice cuts po ay hanggang sa 220 pesos kada kilo. Sa presyo po ng baboy, ang kasi may nasa 320 pesos kada kilo habang ang liam po ay papalo ng hanggang sa 370 pesos bawat kilo o halos 4 piso na kada kilo. At hindi namang mahal ang presyo po ng baboy na nasa 290 pesos ang kada kilo. Ang bangus naman ay nasa 220 pesos ang kada kilo habang ang tilapia ay tumas din sa 130 pesos ang bawat kilo. Nagpapatuloy pa rin po ang naitatalang pagyanig o volcanic earthquakes ng FIVOX sa Mount Canlaon sa Negros Island. Batay sa update po ng FIVOX, mayroong 15 na volcanic earthquakes o pagyanig na naitala sa bulkan sa nakalipas pong 24 oras. Nasa 7,178 na tonelada rin ng asopre o sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan. Maging ang pamamaga ng bulkan ay nagpapatuloy pa rin. Sa kasalukuyan, nakataas pa rin po ang Alert Level 3 sa bulkan kung saan pinalilikas ang mga nakapaloob sa 6-kilometer radius mula sa tuktok po yan ng bulkan. Oras natin meron na lamang ho tayong 17 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Kasunod ng pagbubukas ng kauna-unahang food bank na walang gutom kitchen ay hinikayat po ng Department of Social Welfare and Development ng bawat mamayan na makiisa sa advokasya sa pamagitan po ng food donation o pag-donate ng mga pagkain o kung hindi man ay pag-volunteer. Ayon sa Social Welfare Department, labis na makakatulong ito lalo sa bawat pamilyang dumaranas ng kakulangan ng pagkain araw-araw. Sa bawat donasyon ng pagkain, sinabi ho ng Social Welfare na mas maraming mga pamilyang matutulungan na magkaroon ng sapat na pagkain sa kanilang hapag. Maaari ring tumulong sa pamamagitan po ng pagluluto o paghahanda ng pagkain doon ho sa itinatag nitong walang gutom kitchen. Para sa donasyon o nais pong mag-volunteer, maaari din pong bumisita sa Walang Gutom Kitchen sa bahagi po ng Pasay City, particular na sa Baynas Daque Building
Pasay City. Kung hindi man, pwede rin daw kung kontakin ang kanilang point person dito sa numero na 0916-829-7202. Nagpaalala naman po ang Department of Trade and Industry at maging ang Food and Drug Administration sa publiko na mag-ingat po sa pagbili ng mga toy collectibles na nauuso ngayon sa merkado. Ayon sa FDA, bagamat idinisenyo ang mga toy collectibles para sa adult use o leisure, may panganib itong dulot sa mga bata, lalo na kung may maliliit at madaling matanggal na bahagi ang mga ito dahil maaari po itong magdulot ng chemical exposure at choking hazard. Ilang rekomendasyon naman ang ibinigay ng FDA upang maiwasan ang aksidente. Una po dito, iwasang ibigay ang mga collectibles na may maliliit na bahagi sa mga batang edad 3 pababa. Siguruhin naggawa ang mga ito sa non-toxic at lead-free na materyales. At basahin din po ang label para sa tamang age recommendations sa mga nasabing laruan. Para naman po sa mga insidente ng safety issues, maaaring makipag-ugnayan sa FDA o DTI sa kanilang mga hotline o sa pamamagitan ng pag-email sa kanilang mga tanggapan. Oras natin 14 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Update po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may Visayas. Meron pong 9 na barangay sa Borongan City. Lubog sa tubig baha, dala po ng masamang panahon. May update po dito ang Bombo Radio Tacloban. Aabot sa 9 na barangay ang lubog sa tubig baha sa Borongan City dala ng walang tigil na pagulan nitong nakaraang araw. Ayon kay Mayor Jose Ivan Dayan Agda ng Borongan City Eastern Samar, halos 1 linggo na ang kanilang naranasan ng walang tigil na ulan kung saan hindi na ito nakaya ng kanilang Lom River sa barangay Tabok ng nasabing lugar at ito'y nagresulta pa ng baha sa ilang barangay na kanyang nasasakupan. Dagdag pa nito, ang ilang barangay ng kanyang nasasakupan ay nasa ilalim ng flood-prone areas kaya madali itong bahain pag nagkakaroon ng masamang panahon. Sa ngayon, nagpatupad naman ng nasabing alkalde ng suspension ng klase sa lahat ng pampubliko man o pabribado kasama sa nasabing kanselasyon ay ang trabaho sa nasabing lugar. Sa totoo lang, we have 9 barangays under the city's territory that are really prone to flooding. And mostly ang mga barangay na to nasa upland. Bali, ang hindi passable na area ngayon, barangay Kalikuan, because ang river nag-overflow, saka yung barangay Siha. And then going to barangay San Jose. So ito yung mga usual na critical barangays namin dito sa siyudad ng Borongan na under threat always sa pagbaha. Ang nangyari kasi dito, for the past several days already, ang big blow was last night, no? Kasi sa laki ng volume ng tubig na talaga ibinuhos, kumbaga beyond the normal. It has something to do with the global warming na in spite na marami kaming kahoy sa aming lugar, hindi na kaya i-absorb ng aming watershed yung sobra-sobrang ulan resulting to overflow. And then of course yung yung mga sediments from the river tumataas na rin because of soil erosion. Pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Mayor Jose Ivan Dayan Agda ng Borongan City Eastern Samar. Nagbigay naman ito ng suwesyon sa kanyang nasasakupan na alagaan ng kalikasan, lalo na ang mga punong kahoy at kapaligiran para hindi na maulit pa ang ganitong sitwasyon sa panahon ng kalamidad. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, meron naman pong 7 katao ang sugatan kabilang ang 5 minor de edad sa karambola ng 3 sasakyan diyan sa Alicia Isabela. Alamin po natin kung ano yung ugat ng insidenteng yan sa pag-ulat ng Bombo Radio Kawayan. Sugatan ng 7 katao kabilang ang 5 menor de edad sa karambola ng 3 sasakyan sa intersection ng Bypass Road na bahagi ng Santa Cruz, Alicia Isabela. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Lieutenant Rosalyn Malilin, ang Deputy Chief of Police ng Alicia Police Station, sinabi niya na binabaybay ng MUX ang naturang Bypass Road patungong timog na direksyon habang binabagtas naman ng van ang kabilang bahagi ng daan sa ganlurang direksyon
patungo sa poblasyon ng Alicia. Nang makarating ang masangkot na sasakyan sa intersection ay bumangga ang MUX van at sa lakas ng impact ay nadamay naman ang isa pang SUV na nooy nasa intersection din na patungong silangang direksyon sa bayan ng Angadanan. Nasugatan ang mga lula ng van na kabilang ang 5 menor de edad na ngayon nagpapagaling na sa pagamutan. Nagkaroon naman na ng inisyal na pag-uusap ang mga sangkot na super at napagkasunduan na unahin na muna ang pagpapagamot sa mga biktima bago pag-usapan ang gagawing disposisyon. Pinauwi naman na umano ang mga sangkot na trooper habang ang kanilang mga sasakyan ay nakahimpil sa Alicia Police Station. Nagpapatuloy naman sa ngayon ang ginagawang pagsisiyasat ng mga kapulisan hinggil sa insidente. Sa ngayon, na kausap namin yung mga parties involved, naging ang konsentrasyon muna sila, nag-agrihan lahat sila na ang konsentrasyon muna nila ay yung mga nasaktan doon sa aksidente. So, doon muna sila nag-concentrate, nag-agreed naman lahat sila na after na lang na maayos yung mga nasaktan, saka na lang sila mag-usap-usap. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Oras na natin 10 minuto bago mag-alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Sa ating police report, dako po tayo dyan sa bahagi po ng Ilocos Sur. Isa pong ginang patay matapos hampasin sa ulo ng kanyang sariling anak. May update po dito ang Bombo Radyo Vegan. Patay ang isang 54 anyos na ina matapos pagpapaluin sa ulo ng kahoy ng kanyang anak na lalaki sa bayan ng Cervantes, Ilocos Sur. Ang suspect na isang 24 anyos na may problema umano sa pag-iisip ay sumuko naman sa mga otoridad. Sa panayam ng Bombo Radyo Vegan kay Police Captain Alden Isang ng Cervantes Municipal Police Station, nag-away umano ang mag-ina dahil sa pagputol ng anak sa tanim na kape ng kanyang ina. Dahil dyan, pinagalitan ng nanay ang kanyang anak kung kaya't napalo ito ng suspect ng ilang beses sa ulo na naging sanhi ng agarang kamatayan ng biktima. Mahaharap naman sa kasong parricide ang suspect. Wala namang ibang ito lang yung nangyari na insidente kung saan pinagalitan itong anak. So, nag-resolve pa sa ganitong pagpalo ng anak niya sa ina niya na pagkamatay. Ang isa pa dito na tinitignan natin kasi yung sinasabi nila na may mental problem itong suspect. So, i-refer siguro natin ito sa kinaukulan pagkatapos ng kaso nila. Accordingly, maraming beses itong pinalo kasi marami yung sugat sa katawan at meron din sa parang defense wound sa kamay. So, parang nag-depensa din itong ina. So, maraming beses hindi po natin ma-account. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Ang Japan, target po na mabakunahan ang libo-libong mga baka bago matapos ang 2024 para makontrol ang lumpy skin disease. Kaugnayan kuha po tayo ng report mula sa Bombo Radyo Iloilo. Nagpapatuloy ang Japanese government sa mga hakbang para makontrol ang paglaganap ng lumpy skin disease na unang na-detect sa farm sa Itoshima, Fukuoka Prefecture. Ito ay isang infectious disease na karaniwang dinadapuan ng mga baka na nagiging sanhi ng matinding komplikasyon at pagkamatay. Karaniwang sintomas nito ay lagnat, nodule sa balat at internal organ, pagbaba ng timbang, namamagang lymph node at fluid accumulation sa ilalim ng balat. Ayon kay Bombo Josel Palma, international correspondent sa Japan, target ng naturang prefectural government na mabakunahan ang nasa 5,000 mga baka bago matapos ang taon. Ito ay kasunod rin ng naitalang iba pang infection sa ibang farm sa kaparehong syudad. Nauna nang naiulat dito sa Pilipinas na pansamantalang ipinagbawal ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng buhay na baka at buffalo kabilang na ang kanilang mga produkto na nagmumula sa Japan dahil sa outbreak ng naturang sakit. Iginiit ng ahensya
siya na nararapat na ipatupad ang temporary import ban upang maprotektahan ang populasyon ng local cattle at water buffalo mula sa lumpy skin disease. Ang prefectural government dito sa Japan ang nagsagawa ng pagbakuna sa mga baka na infected with the lumpy skin disease upang ito ay kanilang mapigil ang paglaganap ng sakit na ito sa ating mga cattle farms dito. For in fact, ang ating prefectural government ang tumatarget na kailangan nilang makapagbakuna ng 5,000 baka hanggang sa katapusan ng taong 2024. At ito ang kanilang isinagawa sa city ng Fukuoka dahil doon nakita ang unang infection. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, nagbanta si US President-elect Donald Trump ng pagbawi sa kontrol sa Panama Canal. Inakusahan kasi ni Trump ang Panama ng pagpapataw ng labis na halaga sa paggamit ng naturang nagusan na nagbibigay daan sa mga barko na tumawid sa pagitan ng Pasipiko at Atlantic Oceans. Nagbabala din si Trump na hindi niya hahayaang mahulog sa maling kamay ang Panama Canal at tila nagbanta din si Trump sa posibleng impluwensya ng China sa naturang passage kung saan sinabi niyang hindi dapat na pangasiwaan ito ng China. Una nga rito, malaking parte ng naturang kanal ay itinayo ng Amerika at pinamahalaan ang teritoryo sa palibot ng naturang lagusan ng inang dekada. Subalit taong 1977, lumagda ang Amerika at Panama sa isang kasunduan na nagbigay daan naman sa pagbabalik ng buong kontrol sa Panama. Ipinasakamay naman ng US ang kontrol sa naturang kanal sa Panama noong taong 1999. Ang naturang waterway nga ay mahalaga yan para sa US imports ng mga auto at commercial goods ng mga container ships mula sa Asia at para sa US exports ng mga commodity, kabilang na dyan ang liquefied natural gas. Pumapalo naman hanggang sa 14,000 na mga barko ang dumadaan dito kada taon na 2.5% nakatumbas yan ng pandaigdigang seaborne trade. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, tuluyan na pong tinapos ng Games and Amusement Board ang karera nitong si Jan Amores na makapaglaro muli sa Philippine Basketball Association. Ayon sa naturang ahensya, tuluyan na nilang nirevoke ang professional license nitong si Amores dahil sa ituhoy guilty sa conduct and becoming of a professional basketball player. Ito matapos na masangkot muli itong si Amores at ang kapatid niya sa isang shooting incident dyan sa may bahagi po ng Laguna. Nangyari po ito noong Setyembre ng kasalukuyang taon kung saan pinutukan ng baril ng basketball player ang isa pang kapwa manlalaro pagkatapos yan ang ginanap na local game. Dahilan para ho makasuhan ito ng attempted homicide. Kasalukuyan namang nakapagpiyansa ang magkapatid at nakalaya na. Samantala, nauna nang sinuspende itong si Amores dahil dito sa tinatawag na conduct detrimental to the league. At ang napagsabihan na rin po siya ng pamunuan ng Philippine Basketball Association na ayusin ang kanyang anger at violent tendencies. Samantala, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Diyan sa bahagi po ng Mindanao area mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station katulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Coronadal, ang Bombo Radio at iba pang mga provincial station ng Bombo Radio Philippines sa Mindanao area. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have
Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Kasper Nation, sa atin pong countdown para sa Pasko, 2 araw na lamang po at tayo po ay sasalubong na ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Impormasyon, mga dalaguan ng mga balita kag impormasyon. Unahon naton diri kay siningaga may ara sang Christmas gift giving dira iya sa may bahin sang Iloilo Freedom Grandstand. May kalabanan sini sa mga mayor nga dalanon naton, may mga rerouting kag suma total tinagagutok. Pero may area nga nasiplatan ang pipila naton diri ka mga kabumbong nga wala sang traffic enforcer. Di nakalapot ini sa talatapan ni former police colonel Oldarico Garbanzos nga mo karon ang head sang Public Order, Safety and Management Office. Under man sa iya sinibanwa ang Iloilo City Traffic Management Unit. Tigin pa explain ko no ni Colonel Garbanzos anong natabo, anong eksplanasyon sang duha ka mga traffic enforcer nga dungan sila yan nadula sa ilang sining pwesto. I-check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagpathag diri Bombot Siam ang Iloilo City Traffic Management Unit sang syudad kung aabing mga grabe gid ang impact sang traffic diri sa Iloilo City bangod sa ginhiwat nga gift giving sa Iloilo City Government. Sa interview diri sa Bombo Radio, kay retired Colonel Darko Garbanzos ang head sang nasabit ka opisina yung pahayag nga may pila ka mga contributing factors Bombot Siam kabahin diri una. May mga kolisyon giri nga tabo dira sa bahin sang Delgado area kag may mga nagubaan nga modernized jeepney rason sa pagpugok sang trapiko. Kag upon inspection pagitulo Bombot Siam may nakitaan nga duha ka mga traffic enforcer nga wala sa ilang pwesto apisar abi nga grabe ang sitwasyon sa trapiko. Patag niya nga matabo diri ginpangayuan niya initial explanation ang duha ka mga traffic enforcers kag naibaluan nga ini sila nagkadto kuno nagsa-CR sila kuno Bombot Siam personal necessity. Pero ang iyan rin ang question man nga ang wala sang may nagbulos sa ila
upon receiving abing upon stating abing makadto sila sa CR kay dapat ang bastada mong motsam once ka may ara ka personal needs nga dapat attend abi or mga importante especially ang pag-CR, dapat matawag ka sa supervisor kag mahambal ikaw nga maparelyebo ano bala mong motsam sa kaupod minabi nga traffic enforcer pero tiyadakpan ini sila iya nga wala gid completely sang tao sa ilang pwesto. Matabo diri dapat mahatag sila sang explanation nila nga notaryado wala mong motsam at the same time timbangon pa kung i-weigh pa ini siya sa ICTMU kung ang ilang rason reasonably gid man tuod or sakto gid man ang natabo and then duha ni kabagay ang pwede matabo sa ila. Pwede sila masuspend o kung mo-terminate base manabi kung nagabinutig sila o kung wala sang basihan ang ila nga rason mo siyam nga wala ini sila o kung abandon post nila sa siling nga tabo abing insidente man. Pero with this one, ginalantaw gid man gina ang ilang estimation dapat halin sang 7 AM mga 2 hours o kung mga 3 hours ang matabo ang gift giving. Pero it's just that mo siyam ko no nga natapos ini siya earlier sa oras nga na talana, the reason why nga timprano pa napahalog-halog ang trapiko mga lampas na 9 AM. Pero with this one, hinalantaw man nga ang ining investigation sa duha ka mga traffic enforcer nga tiginapasuni nagbaya sa ilang pwesto ang pagahimuon sa Iloilo City Traffic Management Unit Baumatsyam. Pamatyan tabala kabahin diri sang nanging pahayag ni retired Colonel Odarico Garbanzos sa atong interview. So sa amo no as expected tungod nga damo sang contributory factor kay na no. Rush hour kag ti balanta naman kun rush hour diri sa syudad or sa city proper no. Naga slow down gid ang aton na traffic. Ang aton nga closure is the Muliloni. Ang Muliloni is the main artery ini sang aton nga traffic considering nga mo ni siya ang alternate route sang aton nga mga trucks o mga private nga vehicles. So once nga close naton ini mabatyagan gid ayo no ang traffic no diri sa Jimbasa start Muliloni pakadto didto sa Capitol ang impact sini sa General Luna, Rizal Street no Ledesma and Delgado Street. Amo ni sila ang may mga great impacts insofar nga mapiktuan gid no sang aton nga traffic slowdown. Kay ina sang paglibot ko may mga duha ka accident, duha ka vehicular collision kagang isa ni may naguba nga isa ka traditional nga jeep. So sa Rizal Street amo tong naguba nga traditional nga jeep kag ang somewhere diri sa may Delgado no amuning may mga nag-slight nga mga collision nga natabo dira. So these are the contributory factor sa aton nga traffic. Ang aton nga mga personnel iba no isa sa mga caution ko because tama ina may mga observation nga supposedly ang mga great impact nga traffic choke corners dapat ginaman ini sang hindi lang isa kundi dapat duha ka mga personnel. Nag-concentrate kita because of the volume of beneficiaries nga nagkadto no. Ang aton nga crowd control operation sa part naman ni isang Pusmo sa una no medyo may may ang aton nga mga crowd pero later on sang nagsugod na kita sang pagpasulod no kag nagsugod na ang pagpanagtag amat-amat ini ang expected time naton nga tapuson is 3 hours no 3 hours to 3 hours and a half pero nakuha naton ini sa almost 2 hours lang no by 8:30 or 8:45 wala na sang ang Muliloni no wala na gid sang beneficiaries kag by that time open na gilang naton dayon ang traffic no by 9 so that to ease up dayon sang aton nga traffic slowdown diri sa city proper. Sir, some observation man sir nga take is iban ba nga traffic enforcer wala sa mga choke point areas. Is sila nagkanto sir? May pa-explain ako sini no. Wala sa area. May mga tendency kining aton nga mga enforcers nga kung nag-abandon post no
kung hindi ma-inspeksyon. Pero ti subong may ara na nga mga ginpa-explain naton, initially ang ilang mga explanation nga personal necessities. Pero hindi ini tanawon gyapon kag i-wait naton ining ilang mga rason. Ano ang ka personal necessities sir? Nag-CR ka? Nag-CR gid. Amo nang ilang mga rason. Pero sir, maggambal ka dapat, example ma-CR ka dapat example heavy traffic na agkakina. Possible dapat sir nga matawag sila anay sa upod nila nga isab-anay diri. Amo na dapat ang procedure to inform kung sino ang team leader, to inform kung sino ang supervisor, so that somebody there will replace sang traffic operation, traffic management sa lugar. Ano ang konsekwensya sir nga pwede nila atubangon sir Babantos? Well, una ni is they will answer this letter of explanation in an affidavit form na subscribe in isang council, asang competent council, and then i-wait namon ini based ini sa inspection kag mga report man sang mga inspectors naton kag supervisors, so makuha makita dira sang statement. Once nga ma-prove namon nga really abandoned post, so duwa ang iyang either masuspended siya or it could be terminated, because this is a grave offense. Supposedly if there are major incidents or major events sa city, may procedure kami nga gina-follow sini kung may mga personal necessities gid, dapat magtawag ikaw sa operation so that ang operation could replace you outright sa area nga deployment. Bombot siyam na batan sa mga kabombo naton si retired Colonel Uldarico Garbanzos, pero ti with this one naman gani nga investigaran, pero ti ang pamangkot diri kung valid gid man bala ang rason sang duha ka mga traffic enforcer nga personal need ining ubra nila, pero ti ang protocol kun tani magatawag ani supervisor before bayaan abi ang ilang mga pwesto. Bombot siya. Ang punto sina diriya may event man o kun wala, bangod ngati ang sitwasyon sang traffic diriya sa syudad sang Iloilo sa subong naton nga sitwasyon, medyo mapropinot gid man. So nagakadapat may ara man sang hilikoton o kun wala, hindi gid magbiya ang traffic enforcer sa ila sini iyang area of responsibility para ngati bisan paano, bisan mahinay, mamanage sa gyapon ang pagdalagan sang mga salakyan or maniobra dira abi sa bahin karon iya sang pagpugok sang trapiko, kay ti mas makatuga pagid sang pagpugok sang dalagan sang trapiko kung wala sang tawo sa area nga kung sa diin ti nagakadapat gid sini may presensya sang traffic enforcer. Intindihan ta naman kagado kasubong iyang bisan gakuriit kang mga kabumbo naton, pero ti may mga ginahikotara ngaton sini nga syudad nga aktibidades, ti iyara ini karon sa abaga tanan sang Iloilo City Traffic Management Unit, hilabi pa sa pagkaresponsable sa ilan sini mga traffic enforcer. Kag kung ako yung magbasa, Bombo Angel, balibad lang ni araw-araw pa. Dungan gid sila ginabot sang Ilion. Ining duha ka mga traffic enforcer nga kulang atensyon sini nila ni Colonel Garbanzos, same area lang ni sila o kung lain-lain sila nga area, Jel? Information to Bombot siyam do diri man Japon sa Molye ni sila mo Molye stretch lang, pero ti lain-lain sila niya nga pwesto ya. Kung mag-Molye stretch, araw-araw pa nga dungan gid sila yan ang ihi. Gani man. Do hindi naman na iya mapatihan kag do klaro nga balibad na lang na iya Bombo Angel magamos na. Tikag Bombot siyam ang protocol bla nila nga mayo tani kung kahapon lang ginambal mamba nga ti do posible malimtan, pero ang protocol nila dudugay naman ang dapat inform ka ng supervisor before ka bibaya sa pwesto nimo kag pangihi abi sa punta to Bombot siyam nga kung kinanglanon gid man abi ti may tani kung kahapon lang na, pero ti dugay naman yung protocol na so nya ti do kwan gid ni maburubog at mani sa nga pag-explica rabi sa bahin sang management sa kay retired Colonel Garbanzos paano nila mahilot ni nga
mahambalabi nga valid ning iling ila rason the reason why bala pumotsyam nga ti ngayuan gi sila affidavit with this one kag duha kuno ka bagay pwede matabo sila suspension o termination bomotsyam. Oh, pili lang sila dira, no? Sa duwa. Ini-minimay nimo. Oh. Ang muna ang kwan pero ti ang duha ka bagay nga nibla bomotsyam ti do depende pa man kay ti ang taon na isang ICTMU kag board man kung valid ila rason pero ti with this one ang nga hambal tagani nga mayo tani kung pwede malimtan ni ila protocol kung bag-o pa lang kay ti dugay naman nga kumbaga kwan lang man same lang man kung masa sa classroom setup pala bomotsyam nga klase ka mo hindi ka man ka pwede diretso nga magwa ka lang gambal ka pa na sa teacher nga lisensya ka pa may I use the bathroom ma'am kundi para nga ti ma-inform ang imo supervisor kun head nga wala ikaw wala anay presensya ni mo kay basilawagon kay bomotsyam kag ma-recite kaya sang Philippine Constitution ti mga mo na bala nga bagay ati with this one iyalan taon natin ano sining mangin plano man kag mangin lihok sa Iloilo City Traffic management team regarding sa mga pagdisiplina man sa ilang mga personnel bomotsyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Sa nasiling na naton yara karon sa kamot sang Public Order Safety Management Office kag sang Iloilo City Traffic Management Unit ang pagpasiguro sa pag-manage sang flow sang traffic diri sa syudad sang Iloilo. Tikon kamo dira ang ginasaligan tapos bayaan iya sang nakatuka or tawo nga gin-deploy sa area of responsibility niya, imbis kung tani nga bisan mahinay lang kung sige-sige man bala, bisan papano nagakamang, nagahulag, ang mapinot nga traffic situation during rush hour, kag particularmente kung mayara sang activity, katulad sang gift-giving kagay na, tinaga ka dapat lang siguro nga hindi pagbayaan. Kag kon magabot sa tsimpong nga mayara sang Call of Nature, naabot ka dira sang Call of Nature, tiyang protocol, madugay naman ini nga ginasunod kag ginapatuman dira sa inyo sini iyang talatapan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon kaysa, siyempre, kung hindi mayo ang sitwasyon sa pag-manage sa trafiko, ang balik sini ara sa mga opisyales. Sa head sa ICTMU, no? Just like kami sa kay Santo, kay Colonel Garbanzo, no? Sa ila sini nga mga supervisor. Pero ang may diferensya iya, di ko kaisa may mga tao gid nga ginaabot sa ila sini nga pagka irresponsable. Tinaga ka dapat gid siguro nga mayara sang disciplinary action pananglitan nga mapamatud-an sandig sa pagpangusisa kag investigasyon sa sining pagbiya sang duha ka mga traffic enforcer sa ila sining area of responsibility. 17 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Madamo sang naga-question karon kung nga ilisipon or selected lamang ang sarang nga makaagi sa newly opened nga Ungka flyover. Isa na diri amo ang motorsiklo. Pero suno sa DPWH, patun-an pa kuno nila kung pwede gin man bala mga motorsiklo o kung hindi. I-check nato nabi ang latest with the Bombo, Hana Joy Andasa. Han, sa report, please go ahead.
pagatunan sa Department of Public Works and Highways Region 6 ang pagpaagi sa mga motorsiklo sa nagbukas at full capacity subong gila mga aga nga ungka flyover Bombochama. Diri man lakit man sa mga hindi pwede nga mag-aagi diri sa ungka flyover kung mga dumilian ng mga salakyan ang mga dalag ko nga salakyan of course dira ang dump trucks, transit mixers, swing vans, trailer trucks sa apang nadalaman diri ang mga gatawag nato ng mga tricycle, bisikleta kag ang ini nga motorsiklo nga kung sabihin man kagina sa nga aga sa atong pag-obserba sa ungka flyover madamo sang mga ginasita, tikitan mismo ang mga katapos ng Iloilo City Traffic Management Unit na mga driver sa ining motorsiklo nga nagtesting agi dira sa may ungka flyover nga tisar nga ginadumilian diri sila nga makaagi dira iya Bombochama. So diri man aton man nga nalabot man diri ang bahin sa Assistant Regional Director nga si Jose Alfruto sa Department of Public Works and Highways Region 6 kag iya diri pahayag nga may mga kulang-kulang pa kuno kag wala mahuman nga bahin sa nga flyover kaangay sa steel railing sini sa parapet so wala lang anay sa nga motorsiklo apang kung makayo na kuno ini man pagatun-an sa gihapon ang aplikasyon sini dira sa amo nga flyover. So sini man ang ila man diri nga patigayon nga opening sa at full capacity nga ungka flyover kag ginasang aga somehow may mga pag-ilaw mo sa gihapon nga daw hindi mahambal nga perpekto ang pagbukas na sini bangod man nga ti mga kaangay na lamang sa ining mga motorsiklo nga nagaagi dira nga wala kahibalo nga hindi gali pwede kaagi dira sa ungka flyover. So isip-isipon siguro atong Bombocham sobra sa pulo siguro ka mga driver nga nasita sang mga traffic aid dira sa bahin sa nga ungka flyover, ungka terminal kadidto sa bahin sa nga Pavia nga entrada sa ining flyover. So diri man exact diri may mga signages pa nga wala makuha just like sa mga hindi pa pwede ang modernized jeepney nga makasaka. So dito man nga sarangnisad man mismo ang mga drivers kag traffic aid kay ti ang bisang mga traffic aid hindi pa pwede ang modernized jeepney apang sa pagpanindugan man sa modernized jeepney nga wala man sila nadala sa mga giyadumilian nga makasaka sa among flyover. So diri man sa pagtapos sa blessing ceremony at 9:30 or 10 a.m. kagina sa ipadayon sa among ahensya dito naging pangunahan ni Regional Director Jose Alfruto assistant sining ahensya bangod man nga ti agin pahayag diri nga kung wala diri si Engineer Sunny Boy Oropel ang director sini mismo ati ang sabat diri sa DPWH 6 Bombocham nga ti naka-official on leave si Engineer Sunny Boy Oropel. That's why man nga si Assistant RD ang nagapanguna sa sining blessing ceremony kag makita nga ti dako ang pagpasalamat mismo sa ARD nga ini kag ang iyaman din man siya mismo ang pagpanguna kag pagpanikasud man ni RD Engineer Sunny Boy Oropel at isang nga kadamo sa mga pagtilaw isang fully open ang ining flyover. So diri man ang nagpasaligman ang among ahensya nga wala na sang matabo nga pagsirado apisar nga wala pa matapos-tapos ang ining flyover. So diri man nagpahayag si Assistant Regional Director Alfruto nga hindi na pagsiraduan ang ining flyover. Gari bala tagi pabati naton ang ining pahayag ni ARD Jose Alfruto sa dugang impormasyon. Tagaan tagit guro credit no ang very steadfast na leadership sa among regional director no kay Regional Sunny Boy Oropel. And despite of all the challenges balan man naton bisan kagabi no nga grabe gyapon niya ang bunok sang ulan bisan kita daw nagaanak kung kaya nato nga magbukas subong but ambagan ni Father to God be the glory no nga tigil bugayan kita sang nami ning adlaw para nga mapatigayon naton nga mas early nga mapabuksan nato ng ato ng flyover. Actually, bisan gani sa pronouncement no ni Mayor Jerry Treñas ang kagabi nga ginapa balumang gyapon sa aton mga motorista nga may mga bilin kaming mga trabaho da sa parapet walls naton kay butangan pa naton ina sa steel railings no. Double line ina siya steel railings. So nagaayo magyapon kita sa nga
konsiderasyon kag ang pag ang pagpupud man sa aton man ng mga motorista nga maghalong-halong lang. That's why we have established isang inang speed limit nato nga mo man na ang plastar naton sa una man naton nga pagpabukas man sa flyover, that's 40 kilometers per hour kay may mga ara pa kita maulubra, but at least ang 4 lanes ang ginapangako ginkomiter kag actually ginpangabudlayan man naton tanan natigayon nato mas early sang sa 25. Sir, kina pamangkot rin sa gihapon sir nga why is it nga dumilian sa gihapon ng mga motorsiklo sir diri? Actually, ang naton bisan sabihin ang lugar ang mga inang mga two wheels nga it's not only motorcycles may mga bisikleta kita iupod na lang nato ang mga tricycle ng mga tricycle and siguro pati e-trike kay mahinay abi ang dalaga niya ay ang akon balang flyover ang iyang mga furniture may mga kulang-kulang pa atong ipanghambal nato ang mga steel railings ngayon na so we're just trying to establish order anagin sa pag-aki kung paggamit na sa ato niya flyover. Pero if fully nga okay na kita sir pangabuksan sa gyapon sa motorsiklo sir. Naton ina ang application sa kung may mga laws naman kita applied sa mga pwede maggamit very particular gani sang aton nga national roads kay inay primary national road naton ining binigno sa Aquino Junior Avenue. Sige sir, pasalig na lang naton sir as of today nga wala gid tani isang may matabo nga malain na diri sa Ungka flyover by its opening sir. Actually mo na gani gin pakamaayo gid nato despite mainit and may jutay kita nga inconvenience nga nag-umpisa kita sa pagbukas ining flyover sang isa ka simple blessing pasalamat naton ini sa Ginoo nga natagaan kita sang kabaskog man kakusog man sang korason nga patigayunon ang tanan nga mga trabaho nga isa man lang gid aton purpose very noble naton nga intent nga matagaan man naton alibyo ang huol nga ginadulot sang pila ka binulan man nga obra naton diri sa Ungka flyover. Ket pasalamatan taman ang pag-intindi man kag ang pagkonsiderar sang aton tanan nga mga pamumuno. So it is safe na sir subong. We can really say is safe It's 4 lanes although mo na gani uluag ligmat lang kita sa aton mga motorista kay may ara pa kita gani nga talapuson So do mo lang na aton mga pangayuan man sang konsiderasyon gyapon nga until makumpleto gid naton ang tanan nga mga furniture sang aton nga flyover. With this talapuson hindi wat pag sarado sa trapiko kay may kayon. We will not be closing anymore the flyover. So sige na nga mangin bukas ang flyover. We will not be closing anymore the flyover. Yes. 24/7 na nga bukas. Nabatian diri Bombocham ang pahayag sa Assistant Regional Director sa DPWH 6 Jose Alfruto. All right, sa propagita naton diri sa bahin karon iya sang mga flyover kiti nahibaluan ta naman nga sa bilog ng Pilipinas may mga flyover. Ang nakita ko diri sa pagpadalawsaw naton na bumbuhana ang pagdumili sa paagi abi sa mga motorcycle. Nagsugod ini isang May 3, 2024 dito iya sa may EDSA Kamuning service road sa ila sini iyang EDSA Kamuning flyover southbound bala so far amo nang nakita naton diri but daw why man niya sang layi abi nga naga pahayag or nakadiga sa aton sini nga mga kabombo nga ginadumilian ang mga motorsiklo nga mag-agi sa flyover ti kun si Engineer Alfruto ang Pambalon ti gina-consider nila ang speed or ang kadasigon sa pagpadalagan sining mga motorsiklo kag tricycle nga mo man ginalantaw nila isa sa mga rason kung dumili nila yung nga mag-agi dira sa ibabaw sang flyover but so far daw amo lang ning EDSA Kamuning flyover ang mayara sang ginano gidya do kumbaga pa may ara sang pagsulundan sandigman sa Metro Manila Metropolitan or Metropolitan ano nibla iyan ka MMDA ni
Metropolitan Manila Development Authority daw so far mo lang ning order or bayara sa nga mando diri Bombohana kag magluwa sina dira duay naman. No, ti isano kunong magwang resulta sa pagtuon sini nila Bombohan? At yan mo pa na ang wala pa sa ginhatag nga exact time diri ang DPWH 6 Bombo Cham kay hulaton ko no nga matapos ang ini nga steel railings kag tanan nga pagkayo sa kini nga flyover apang daw sa pahayag ni ARD Alfruto daw hindi sigurado o wala pa siguraduhan nga mag-open sa mga motorsiklo ang ining ungka flyover. Pero sa imo sinay experiensyahan during sa rush hour kay ara ka kagina dito sa may area sang ungka hasta abiso mong Bombohan na kumusta may aragin man sang alibyo kay nabuksan na ang duha ka mga lanes sang ungka flyover? Yes, Bombo Cham, makita natin kagina from 5:30 a.m. Of course, daw, tawhay pa man ang dalan, exactly 6 a.m. nagklastara dito ang mga katapos ng Iloilo City Traffic Management Office, kag ang pamilya enforcers man, of course, kadamo sang mga naga-standby dito man nga mag-regulate man sa ining mga motorsiklo nga hindi pwede kasaka, apang may aragin nga nagasaka man, kag ang pagpubok ng trapiko, daw nagmuro mag-andid man, Bombo Cham nga ti ang modernized jeepney mismo makaagi na sa ibabaw sa ungka flyover nga ginapasalamatan man sa iban man diri nga driver kay ti hindi na magpubok pa sa idalom sini nga kung in man sa idalom sa flyover may ara pa nga mga ginatapos man may mga tarapal pa kag may mga kadamitan pa sang mga nagaulubla dira sa idalom sa ining nga flyover Bombo Cham. Wala niya sang siling daw grace period abing from 8 to 9 or 10 to 11, mauntat anay or si isirado naman ang ungka flyover. Why? 24/7, doon direkta na ni magamit na. Yes, tama. Yes, tama. Gini na Bombo Cham nga ti pagpasalig nga safe, kag 24/7 open ng ungka flyover sa DPWH 6. All right. Ini si Bombohan namin daw sa Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report. So, may maayo gid man nga epekto sa pagpugok sa dalagan sa trapiko kung ma-maximize, ma-utilize ang duha ka magtimbang sini iyang orapang kabilugan sang ungka flyover. Kaya mo man ang iya sini nga purpose mo. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti magamit na sa karon hopefully nga amo na ni ang katapusan sang agoniya sa ungka area. Sa ungka area. Kay may nagahulat pa to sa aganan nga nagangangaman tong aganan flyover. Pero sa karon sa aton sini nga mga kabombo himulsuhan taman na later on agbantayan sa iban sini Manusip Public Affairs Program ang pahayag man or mahimo sini iyang mapabutyag nga mga testimonya or opinion sa aton sini mga kabombo nga nabuksan na ang ungka flyover. Antes kita magtakop, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga Barangay San Nicolas, La Paz. Dira magagika ng aton sininga winner. Iya sininga proof of purchase. Birch Tree Fortified, 31 anyos. Congratulations, Elsin Laguna. Elsin Laguna, sang San Nicolas, La Paz. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 32 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Mayara ikaw sa anong kaura sa pag... claims ang premyo mo ang nagahulat na diri sa imo sa estasyon sa Bombo Radio, 500 pesos nga cash plus gift pack, no? Nga nasulod sa urukan sining balde. Ang sulod sa urukan sining balde ang DU lotion, no? Nagikan sa Dove. So, saluat, congratulations Elsin Laguna sa Barangay San Nicolas, La Paz. Iya sining proof of purchase, Birch Tree Fortified. Standby na kamo sa Block Time Program kaupod sa kay former board member Manny Galyara. Ini naman si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manayanayang hapon. May God bless us all.
Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 33 minutos nakaligad sa Tak ng Alauna. Mabibili na sa mga suking poultry supply. Carefeeds Poultry Feeds. Para sa masaganang pangingitlog, Carefeeds Layer. Tsak na mas maraming itlog, mas malaking kita. At para naman sa mas matimbang at mabilis na paglaki, Carefeeds Broiler. Wastong bigat at mas malaking kita. Kaya, mag-Carefeeds Poultry Feeds na. Tamang alaga sa mas abot kamay na halaga. Available na rin ang Carefeeds Pig and Pellet, Quail Layer at Duck Layer. Carefeeds, mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, makers of Love Feeds. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 22 to 28, 2024. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. This weekend is the last Saturday of 2024. Don't miss the chance to spend that day sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Rock Station Band sa concert at the plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Disyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw, agod nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies.
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa 1:41 sa kapunanon. Kamusta mga suki naton sa kahanginan, mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas, ilabinigid sa mga suki naton sa 7 ka mga distrito. Diri sa siyudad sang Iloilo, sa 180 ka barangays, diri sa siyudad sang Iloilo. Kamusta ka mo tanan mga suki naton dira sa tanan nga public market, sa mga kabalayan, kag sa matanan nga mga viewers sang Bombo Radio Iloilo. Nagapamati kamo diri sa aton sini panatuntunan, sa aton sini Black Time program, diri sa aton sini panatuntunan. Ini ang inyo alagad sa gyapon si Manny Galyar. Nagatamyaw sa inyo sa liwat sang maayong hapon gid sa inyo tanan. Lunes ng edisyon sa aton sini palatuntunan, pizza 23 mga kabiyanan. Bawduhan na lang katulog ang nabilin na doisan lang gani, no? Hasta na lang buwas kadlaw mga kabiyanan. At tapos na ang Aguinaldo Mas or Aguinaldo Mases sa tanan nga mga simbahan diri iya sa bilog nga Pilipinas. Ang simbang gabi iyati karon sa gabi katapusan ang simbang gabi karon sa gabi mga kabiyanan ang Aguinaldo iya pizza 24 matapos isa na gid lamang katulog katapusan kadlaw mga kabiyanan ba makapoy man na ang pagbugtaw pagmata aga pa mga kabiyanan wisati alas 3:30 mata ka na pangimos ka na koda medyo alas 4 ang misa nga ginatabungan mo ti alas 3:30, alas 3, preparar ka na. Kung mga alas 4:30, kay manti, iba ng simbahan, alas 4:30, mga
alas 3:30 o kon 3:45 mga kabayanan, himos-himos ka na, kag dugay-dugay, manaog sa aton sini, sa inyo sini nga puluyan. Hindi kamo mag-ubos kadto, Hindi nyo kayo pagbinlan sa tawang yun sa inyo balay, kaya basi balang subliyon sa mga kawatan. Disimbre nga dan sumong, ni mga animal, ni mga tawon, ni mga kabayanan, way sang iban nga gina-square, kundi ang pagkabutang sa pila ka mga kauturan naton mga kabayanan. Bauti ang Christmas party, adlaw-adlaw ang Christmas party, adlaw-adlaw happenings, sige-sige man ato sini happenings sa ato naging payag na remind tang ato sini mga kauturan, hagan-hagan lang sangkaon baboy, manok, kag mga mantikaon mga kabayanan, kay manti nagapati kita, base man sa ginabal sa doktor, nga kung mantikaon ang imo sini, ginakaon permi mga kabayanan, nagataas man ang imo sini nga kolesterol, kag iban pa dira nga mga blood chemistry sang imo sini nga lawas mga kabayanan. So ina, ang ginapanom naton sa ato sini mga kauturan, amo gina kon bulan sa Disyembre, kadamo sa mga pinings, amo ni ang pinakabasadya nga bulan mga kabayanan sang tuig, ang bulan sang Disyembre. Sa piyak tiyang bayan mga kabayanan, padayon ang kauswagan sang syudad sang Iloilo. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod ken kaming mayor, pwede sa mga pugong, masunod gid nga mayor, dire sa syudad sang Iloilo mga kabayanan, si Inday Raisa Triñas. At least ang tanan nga mga barangay dire sa syudad sang Iloilo, nalibot naman ni Inday Raisa upod sa Team Uswag. Kag kabalo na siya sa mga dapat nga paghimuon niya pananglitan nga magpuko siya bilang mayor diri sa syudad sang Iloilo mga kabayanan. Damo sang nabalaan si Inday Raisa Triñas, parte sa kauswagan kag kayuhan sa mga pumuluyo sa tagsa-tagsa ka mga barangay diri sa syudad sang Iloilo mga kabayanan. Sinsiro nga klase sang babaye, formal nga klase sang babaye, si Inday Raisa Triñas. Kag of course, upod man ang aton sini masunod gyapon nga Vice Mayor, way punaw, Vice Mayor Jeffrey Ganson mga kabayanan, anak ug bata ni former City Mayor, former Congressman, former Senator, palangga sang masa mga kabayanan, Senator Rodolfo Rodeng Ganson. Kag subong man ang 12 ka mga espiable, mga kandidato sa pagkakonsyal sang Team Uswag mga kabayanan. Kinalan na hindi tagay pagtagaan sa kontra, para nga padayon ang kuswagan sa syudad sa Iloilo mga kabayanan. Straight kita sa 12 ka mga kandidato sang Team Uswag. Hambalanta na karon ang line-up sang Team Uswag. Amo ni ang mga padayon mga kabayanan sang progreso sang pamilyang Ilonggo sa pagpamuno ni Inday Raisa Triñas kag subong man ni Mayor Jerry Triñas. Padayon ang progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the City of Love. Ariay, para hindi na malipat ang ato sini mga kauturan, ang mga line-up sang Team Uswag. Of course, ati ang mayor, way na problema, way na dua-dua, way na sigurado na gid nga malanding giniya sa City Hall kay matiway kontra, si Inday Raisa Triñas for Mayor, Vice Mayor Jeffrey Ganson for Sanggunian Panlunsod mga kabayanan. Ang mga councilorable, espiable, amo na yung mga dusay, hindi na mawilipat sini, Lindon Akap, Attorney Sidfred Cabaluna, incumbent Nini Dilaliana mga kabayanan, nga mangin ko po na ton sa dilig lang mga madugay. Ini si espiable, councilorable, Nini Dilaliana, mangin ko po na ton sa dilig lang mga madugay, diri sa aton sini palatuntunan. Ari pagkaring isa, way man punaw may isog nga klase sa konsyal diri syudad sa Iloilo mga kabayanan. Incumbent Councilor Attorney Romel Doron. Kag
Kagawad Rodolph Jeffrey Gadson, anak ni Vice Mayor Jeffrey Gadson, mga kabiyanan, kag apo ni Roding Gadson, mga kabiyanan. Mandre Malabor, Attorney Mananabang Sheila Uled, maalam nga bugada, mga kabiyanan, baguhanon sa patag sa politika, pero ini siya masadok ka ayo, masadok kalam, pobrahon mo, di abogado man nga di kampanilya. Ini si Attorney Sheila Uled, Attorney Rex Sarabia, incumbent kagawad Attorney Francis Grace Parcon, incumbent kagawad ini siya, kag anak man ni the late Arman Parcon diri sa siyudad sa Iloilo, kagawad Miguel Triñas, anak ni Mayor Jerry Triñas, kag utod sang aton incoming mayor Inday Raisa Triñas, kag subong man si kagawad Jenny Yang, forever young Jenny Yang, kag si kagawad Alan Salibar. Amo ni ang 12 tanan, mga kabiyanan, ka mga konsyal sa idalom sang Temuswag, sa pagpamuno ng incoming mayor Inday Raisa Triñas, kag sang aton sinihalang doon mapisan maalam nga mayor incumbent subong Mayor Jerry Triñas, mga kabiyanan. Sa piyak nga bayan, samtang nagangan-angan kita sa kay kagawad kay espiable di Laliana, mga kabiyanan. Grabe, Aryo, pamaskwa, adlaw-adlaw pamaskwa, diri syudad sa Iloilo, may duli tupad, may fee off, may pay out, damo, sa mga pakulo diri syudad sa Iloilo, pamaskwa sa mga kauturan naton. Subong yang adlaw, mga kabiyanan, kapin sa 40,000 katawo ang nakabenepisyo sa ginpatigayon nga gift giving sa Freedom Grandstand, courtesy of Temuswag, mga kabiyanan, sa pagpamuno ni Mayor Jerry Triñas, kag ni incoming Mayor Inday Raisa Triñas. Way untat tanga Paskuhanay, subong nga bulan sa Disyembre, bisan hindi pagani Disyembre, mga kabiyanan. Way untat nga Paskuhanay diri sa siyudad sa Iloilo, mag-gift giving, ate ang paghatag sa mga regalo ni mga kabiyanan. Sari-sari ini, may bugas, may noodles, may kape, kag ibang pendera, no? Nga mga unod, mga kabiyanan, sa ila sini nga bago kon basket nga pagakwaon, diri iya sa Freedom Grandstand. Magmuni nga mga 40,000 ka mga tawo ang mabenepisyuhan diri syudad sa Iloilo. Amo to nga silingta kadamo sa mga benepisyo nga ginhatag sang Triñas administration, mga kabiyanan. Amo na ang pagpalangga ni Mayor Triñas, ni Inday Raisa Triñas, kag Temuswag para sa pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Dali lang kayari sa aton nga linya, mga kabiyanan, si Councilorable Giling Ocon Maria Jose Nini Di Laliana, mga kabiyanan, isa ka kandidato sang Temuswag. Hello, kagawad, tagot na kagawad subong. Good afternoon, live ko subong sa Bombo Radio. Good afternoon, mayong hapon gid sa imo, Sir Manny, kag mayong hapon man sa tanan nga nagapamati sang imong programa sa Bombo Radio. Kamusta ka, kagawad? Okay lang, halin bag-o lang ko halin sa Christmas party, nakadto ko sa kaina sang aga sa City Hall, kay nanghatag sa Freedom Grandstand tos ng mga regalo para sa pumuluyo. So damo ang nagkagto. I see. Now, mga 40,000 kuno tanan kabilog ni. Do pamatsyag ko do masobra guro kay kadamo gito katao kay na. Pero nakita ko do masobra guro, hindi ko lang gid ko sure, pero do kadamo gid sang nagapilila to kay na sa aga pa sila. May bugas, may sardinas, may corned beef or meatloaf, kag may Milo ang hatag sa siyudad sa. Ina sarugi ka ko nga benepisyo ina para sa mga kauturan nato na magmamatagaan ka sa regalo nga muna, no? Baklon mo na guro, mahal-mahal na kagawad.
Oo, pero at least no kahit gamay lang, masking gamay lang, makabulig man sapit-sapin sa pamilya sa tumuluyo sa syudad early pamasko na. Aha. Now, nagkunta kita sa imo kay manti isa ikaw ka kandidato sang Team Uswag, no? Ang ngalan mo gid Jose Maria Nini Dilaliana, di ba? Oo, mo gid ang ngalan ko, malawig ang ngalan ko, Jose Maria. Pero ang ginadala mo lang para nga malipot-lipot gamay, Nini Dilaliana. Nini lang para dali, para lipot lang ang Nini. Aha. Now, pwede mo kita mo siguran sa inyo sining family background ne? Well, ako si Nini Dilaliana na bata ako ni Arnel Dilaliana, isa ka engineer. Nag-graduate ako sa San Agustin, sang Bachelor of Arts major in Political Science ko. Tapos nag-eskwela ako sa Amerika, sa New York, sa Political Science. Tapos nagkuha man ko abogasiya diri. Ti subong antes kita nag-file sang candidacy, ginkuha kita ni Mayor Jerry Treñas nga magpamuno sang ginatawag nga mental health program diri sa syudad. First time na nga may mental health and psychosocial support program kita ang nag-open sang amuna nga opisina dira. So dira ara na subong sa City Hall may office na para na sa mga pumuluyo nga may problema sa paminsaron bala. Para sa kung kinahanglan mo may mastorya, stress debriefing, may problema ka depression, may anxiety attack ka, kung hindi ka katulog kung gabi, amo na pwede ka kakadto kay may doktor kita lisensyado na na makabuligid kag libre na 9 a.m. to 5 p.m. So namin ni kay damo sa mga problema sa syudad sa Iloilo, damo sa mga pasyente o kung biktima nga katulad sina sa diri sa syudad sa Iloilo, no? So sa liwat diin sila mapadulong dira sa City Hall. Sa ground floor, Sir Manny, sa ground floor tupad sang opisina sang senior citizen kag sang PWD ara da ang office Mental Health and Psychosocial Support Program Office. So damo naman so far ang nagakagto dira kag nagapangayo bulig kay may mga kalabanan na mga estudyante kag mga gaulubra. Amo na gani istorya ko si Mayor sang Ligad, siling ko Mayor hindi man tanan nga mga estudyante makakadto dira. Hindi man tanan nga mga empleyado makagto dira. So nag-decide kami nga kami na lang makagto sa kada eskwelahan. Kagtuan na mo ng mga eskwelahan, mahatag kami lecture para ma-avoid na bala ang mga bullying. Kay subong do uso na sa damo naging cases nga ginapang bully ang mga estudyante, may ara to case nga iban may suicide na tungod sa bullying. So dapat i-prevent na. Dapat kagtuta sa eskwelahan kag istoryahon na sila matag kita lecture and dira para mastoryahan na i-avoid ta ang bullying kag magaan taman guidance ang mga kabataan. Din ka mo nag-hiwat sini sa eskwelahan sa kwarto kod sa ila sining Convergent bla. Actually ang sa dako nga venue sa either sa auditorium or kung gamay lang ang setting sa classroom. Last time may nagkagtuman nga dako nga kompanya sang call center sa aton kag naghambal kung pwede kita katag bulig kay kung panumdumon mo Sir Manny ang mga call center agents na permi sila gapulaw sa data mo damo bala ka-depress. So dapat dito kadawanta sila kag buligan kagaan man sa suporta kay ang mga call center agents sa kalabanan ni sa ila breadwinner sila ni ang nagabayad kuryente, internet, bakal mag-groceries nila after na nila bayad kag bakal mag-groceries pila malang nabilin sweldo nila pulawan na nila pro na sila sa depression. So anong kausa gid ang cause sang depression gid nga ini kagawad? Ay kanya-kanya man mo hindi taman para na ma-generalize pero iba na siyempre kung
Iba niya wala ka kwarta, depressed ka. Aha. Iban kung wala ka love life, depressed ka. Aha. Iban kung wala ka obra, depressed ka. Aha. Kanya-kanya na ya. Pas man na bala nga kung may masakit ka sa lawas, dapat mapa-check up ka. Kung may lain man mo na paminsar, mapa-check up ka man. So far damo man ang gakadto dira sa aton kagdamo. So ang pagbulong sa sining depresyon nagadepende lang ini sa biktima man mismo, Mayor. Depende sa tao. Kung galing kagawad. Kanya-kanya na that is why miya na doktor nga sagad gidira nga storyahon niya na iya ang tao kung anong mabuligda. Miyara man na dito last time nga mag-asawa gina marital counseling taman gana kakadto man sa aton opisina kag pangayo bulig. Tanan hindi lang tanan nga ara da bulig, hindi lang financial kay hindi ta kasarang. Now, siling mo nagpalakat ka sa Amerika, nag-eskwela ka to political science. Ano, nakagraduate ka naman din sa San Agustin sa political science. Nagkuha ka sa masteral to sa Amerika? Ilain na siya nga political international studies na sa hindi siya masteral. I see. Aha. Now, si former Vice Mayor, si Chok Giling de la Llana, anong relasyon nyo? Lulo ko na siya. Sang dadumduman ko ang dasang kampanya sa bata pa ko. Ako takot sa ano yun eh. Poster yun bala ako taker. Taupod ko sa buli. Iya kagapang atag sa iya flyers. Ti, nadumduman ko sa una. Siya man to nagapagdakop sa mga may mga diferensya di siyudad sa Iloilo kagaging napabulong. Yes. Ang amuna si former Vice Mayor Giling de la Llana ang nagtukod sang task force care for the mentally ill. Miyara kita na subong. Ang amo naman isa naman ka programa ni Mayor ang mental health and psychosocial support program i-preventa nga mag mentally ill ang isa ka tawo. So dapat i-preventa na para hindi na makalabot sa muna ng stage. Aha. Now, subong kandidato ka sa pagkakonsyal sa Team Uswag, no? Nano ang may previous record ka pa nakagi ka konsyal ne? Wala pa. Last time nagpadalagan ko sa 2022 independent. So, maski independent kita sa 2022 do dako man ang buto na nakuha naton. Pero subong ara kita sa Team Uswag. So, nami gid kay syempre lain gid kung may grupo ka, lain gid ang Team Uswag sa pamuno ni Mayor Jerry Treñas. So, happy kami and we are very optimistic nga sa palabuton ng eleksyon maging positive ang maging resulta sa Team Uswag. Aha. Nga ang anong nagtulod sa imo nga nagdalagan ka subong nga timpo sa eleksyon ne? Kay nag-decide ako nga napadalagan kay para ang ini nga programa ang mental health and psychosocial support takuunta gaantas ang budget palaparonta ang skopya nga tanan nga makabenepisyo ang pumuluyo sa syudad and also isa man sa mga plano naton nga padamuon ta pagid ang aton nga mga scholars sa syudad and ang aton nga eskwelahan nga public schools dapat competitive man. Kung gusto ta maging competitive ang eskwelahan dapat makuha kita sa mga maestra nga medyo taas man ang sweldo. Ipatinuntas la sa mga seminars para nami man ang pagtudlo para makaproduce sila sa competitive man nga mga estudyante kag graduates. I see. So, nagpamati ka mga kabiyanan kay Son Tobe Kagawad, Nini de la Llana. Apo ini siya ni former Vice Mayor Chok Giling de la Llana. Ang oras diri sa Bombo Radio, alas 2:02. Karon, kamusta ang imo paglibot diri sa syudad sa Iloilo? Actually, pag-iman mag-official start, no? Ang kapit period, pero of course, kanti ang tanan nagalibot na diri, no? Sanin ka lang magkanto, san hindi man diri sa syudad, nagapreparar man para sa ila. Kamusta ang imo pagpamulso sang
pagbaton sa mga tao sa imo sa mga kabarangayan na So far, Sir Manny, so good. Na maskin diin kita magkagto nga barangay, either mambal sila nga kilala namon si lolo mo, ikaduwa gambal man iban nga, oy nabuligan mo dako gid ang benepisyo namon sa mental health nga gintukod ninyo ni Mayor, na happy gid sila. So far so good, very positive ang pag-welcome sa akon. Ati daw naman ni problema siguro Bisa sa ngalan na ni Chok Giling Dilalia nati matandaan ka na sa tao sini ka kilala na sa mga tao. Diri sudad sing Iloilo. How much more pagid nga ti nagupod ka sa Timos Wag, ara si Mayor Triñas, ara si Inday sa Triñas, ara man si Vice Mayor Jeffrey Gadson Yes, kay do ma-feel ko gid maski hindi kami magkagto ang overwhelming gid nga pagsuporta sa Team Uswag. Maski hindi kami nga barangay. So happy sila nga ara kami. Happy sila nga pamasyar kami sa ila, magkapi-kapi. So very positive ang response nila sa amin. So paano boss yun naman kalibot ang tanan nga barangay, no? So far wala pa man hindi. Wala pa. Subungan ay Christmas break anay ang amon anay nag-focus kami sa bilog ng December sa walang katapusan nga Christmas party. Damdamo Christmas party na tinatinan namon. Mo gani gina sa isip ko sobra 25 ka Christmas party ang ginatinan. Amo gani nga sa Nobyembre pa. Wow, amo na gani nga gina-intro ko kay na nga dili ko ganag mukaan baboy, ha? Hindi pro si mo daan nga do medyo sabi-sabi ka mga daan Ate ako sa kaya kaon na lang ko sa bong isda kag laswa. Kay do sobra na gid, do hindi na gid. Budlay na matumba taw lak pilas. Mugid. Anyway, dawayan man tabang kotse mo, no? Basi kung may dugang ka pa nga mga mensahe sa mga kautoran naton diri sa siyudad sa Iloilo, hindi ka na malipatan sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Iloilo. Si Nini Dilaliana mga kabiyanan sang Team Uswag. Apo ni former Vice Mayor Palangga sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Iloilo, si Vice Mayor Chok Giling Dilaliana. Basi kung may dugang ka pa, may tugon ka pa sa mga kautoran naton diri sa siyudad sa Iloilo, Yes, thank you gid Sir Manny, kag thank you man sa Bombo Radio. Ang message ko lang sa pumuluyo sa syudad, ako si Nene Dilaliana, gina-wish ko kamo kag ang inyo pamilya sang Merry Christmas and Happy New Year. Kabay pa nga kamo kag ang inyo pamilya mayong lawas lang sa palabuton nga bagong tuig. Mula nang wish ko sa pumuluyo sa syudad nga good health lang sa tanan para wala lang ta problema. Magpalagaan na kita and I wish you good health and happiness. Thank you very much gid Sir Manny. Thank you gid. Basta Radyo Bombo. Salamat gid. No, Nini Dilaliana mga kabiyanan. Isa ka kandidato sang Team Uswag sa idalom ni Inday Raisa Triñas, ni Vice Mayor Jerry Triñas. Of course nga tatay-tatay sa ibabaw amo iya si Mayor Jerry Triñas mga kabiyanan ang last term sa subong kag mabulos sa iya way dua-dua sigurado na gid si Inday Raisa Triñas mga kabiyanan sa piyak yang gabayin sa gamay na lang ginutlo sang nabilin sa ato sinipalatutunan ang Ungka flyover mga kabiyanan bukas na in full capacity ang Ungka flyover adira sa distrito sang Haro sa Barangay Ungka. Ang iba sa nada Pabiya, puro laban-laban ang Pabiya, Ungka Pabiya kag Ungka Haro mga kabiyanan. Tiniya sobra na 1 bilyon ang gingasto nga project na da mga kabiyanan sa ato sini mga gobyerno. Sa ato mga gobyerno, sang ato sini nga gobyerno. Di kay mo kita nga mo na nga pila-pila na ni katuig, 5 na katuig nga obranay. Duha na konsultat mga kabiyanan ang nagagi dira ang original nga contract price ni mga kabiyanan mga 30,000 plus lang ti bangod sang kapalpakan mga kabiyanan nagsobra 1 bilyon ka pisos ang bilis sa sini nga project amo ni siguro ang pinakamahal nga flyover sa bilog nga Pilipinas mga kabiyanan
ti sobra 1 bilyon ang project, ang mga dalagkong ang salakyan, hindi makagi. Sa Manila, kakadto man tato, di man tabukis Manila, mga kabiyanan. Sa flyover yang tanan nga mga dalagkong ang salakyan, nagagi. Pwede makapatong, pwede makagi. Dito mga kabiyanan sa Metro Manila, diri lang sa aton. Nga hindi pwede makagi ang mga dalagkong ang salakyan. Botang balon sini mga kabiyanan. Ano botang balon sini? Ang DPWH mismo, wala salig sa kapag-on sa ilas ni flyover. Hindi nila masiguro kung paano kapag-on ang ilas ni nga flyover mga kabiyanan. Ang muna kay mga incompetent nga iban nga pang-ubrabla, incompetent, kakadamo sa anomalos transaksyon dira sa nasabit nga lugar. Kadamo kaya mga kabiyanan, ti kabay pa nga hindi na ni sagad pa katayog na da kapag hindi sa sagad salop magsige-sige na da ang gamit sa siyanang flyover mga kabiyanan. Nagaduda ti amo ni mga salakyano nga hindi na hindi pwede makagi. Ang madalag ko nga salakyan mga kabiyanan nga ginadumilian nga pag-agi dira dump trucks mga dump trucks nga mati mabugat gimana ang wing vans, ang trailer trucks mga kabiyanan, ang motorcycles, at hindi gimana pwede motorcycle ang bicycle di man na pwede, ang e-bike hindi man na pwede mga kabiyanan, kag tricycle di pwede, natural na hindi pwede. Pero ang madalag kong salakyan katulad sa wing vans, hindi pwede nga makaagi mga kabiyanan. Ti daw dire lang kita nga flyover nga hindi sakaan, hindi magyan sa mga mabugat nga salakyan. Bot sing ano liwaton ta nga ang DPWH mismo mga kabiyanan, way salig sa ila sining obra, way salig mga kabiyanan ang kapag-on sang ila sini nga flyover mga kabiyanan. Tiyan mo na ni nga kwartang gigamit. Way pagmusalig, way pagmusalig nga bilyon ang gasto sang people's money mga kabiyanan. Way pagmusalig, sang inyo sining obra mga kabiyanan. Kaya mantin naman nanyo, doro ang katuntuan, doro ang kapalpakan sa sinang project. Mga incompetent ang mga tawo nga nagulubra dira mga kabiyanan sa nasabi tiya nga billion of pesos worth of flyover mga kabiyanan. Ang balanta na dugang diri sa ato sila panagtutunan, pawibisan ni mga kabiyanan, kag monitoron ni ang operasyon dira sa pagpulswing na sa pagbukas sa ongka flyover mga kabiyanan. Sa piyak nga bahin, kung tani, mangin ko po naton, si Kagawad Romel Duron mga kabiyanan, parte ini sa parte ni mga kabiyanan sa disallowance ni former Mayor Jed Mabilog. Pero in the spirit of Christmas, siling ni Kagawad Romel Duron, in the spirit of Christmas and New Year, ipaiway-way anay. Pagambal sini mga kabiyanan kay mag-file sa isang resolusyon. Urging, Commission on Audit, i-endorse ang ombudsman ang disallowance kay kadugay na sini mga kabiyanan. Magbot 39 million pesos plus, may 1 million paged, malapit ni 41 milyones pesos nga disallowance mga kabiyanan ni former Mayor Jed Mabilog mga kabiyanan. Amo neng ramag nga isa nga ginwigit diri syudad sa Iloilo ni former Mayor Jed Mabilog. Wala na garing sa nagkakaigo ang panahon diri sa aton sini palatutunan. Alang-alang na gayri aton sini panahon magapanumbalik kita sa Huwebes nga adlaw. Ini ang inyong lagad si former board member Manny Galyar. Magasiling madamong salamat sa iyong pagpamati. Mayadayad nga hapon sa inyong tanan ay shall return sa Huwebes nga adlaw. Mayong hapon. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs.
Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanan kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sa isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Mga palangga nga kasimanwa, sa ulugon naton ang Pasko nga puno sang kasadya kag paglaom. Dumdumon naton nga ang matuod nga mensahe sang Pasko amo ang paghigugma kag paghatagay. Sa aton mga selebrasyon sini nga Pasko, hindi man naton pagkalimtan ang aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Ipaambit naton sa ila ang grasya kag kalipay sining tion sang Pasko. Padayon kita nga maghumpong kag magbinuligay para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Ini si Governor Toto Defensor. Kaupod ang akon pamilya, kag sang aton partner sa kauswagan Mayor Lian de Buque, our partner in good governance, kag uswag Ilonggo Party List, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko, kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Para sa mga mag-abyan o kung magpamilya, apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipachecker anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada
Gunagod malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan ang daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agod makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondo gate kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga walahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon yun sa inyo. It's a happy, beautiful Monday. Good afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Lunes kitang edisyon 23, ika-23. So, Disyembre, ilang tulog na lang? 2. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Yes, that's true. Keep on sharing the love. 2 days to go before Christmas. What would be your gift to our Savior? Think about that. Hello again, this is Tita Regine. Kumusta ang inyong mga istorya dira? May arapang Christmas? Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kung nasulat nyo na, then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or kung makapamasyar ka mo, diri sa syudad, ulayhon na lang, dulong sang inyong mga istorya. Diri sa Sky City Tower, sa Mapa Street, Iloilo City, Puerte. Ang traffic everywhere, dira especially sa may super area. Sige lang, aware naman guro ka mo halos tanan, no? Pero hindi mapunggan ang Christmas shopping rush. Sige, amo na, no? Isa sa mga indications that you are really so eager to share the love.
pangita-ngita regalo para sa mga pinalangga. Umpisan ta ang ating program this afternoon by sharing with you the song from Adrian Vicencio, Kiss Broken Hearts Goodbye. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss Broken Hearts Goodbye, Adrian Vicencio. Pila na lang gid kaadlaw, we're going to say goodbye to the year 2024, including ang ating mga heartaches. Ipamilin ta na, no? And look forward to the year 2025 with great enthusiasm and hope. It is now 27 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, sa liwat si Tita Regine, ang inyong kaupod of course. This is Tita Regine para sa KLP. Ari kita sa ating first story from Aries 8. Dear Tita Regine.
Tita Regine, maayong hapon sa imo, kag sa mga tagpalamati. Long time no right man, si Aris 8. Amo, gid man ni ang life sang college student na, no? Kapina kung lapit na ang finals, ang kasakuon sa mga students, do hindi na mauntad. Tita, tapos naman ang among nga finals, kag permahanay ka clearance, pero ang iba nga course sa among nga school, this week pa lang sila katapos ka paperma. Tita Regine, amo na, kung nga nga kasulat naman ako sa imo. Kadugay man, antes ako makatsyempo nga makasulat sa imo, tita. Sang may klase pa, gahambal ako sa kaugalingon ko nga masulat ako kanimo. Pero tungod sa kasakuon, nagakalipat ako, tita. Well, ang ako nga i-share sa imo, kag sa imo nga mga tagpalamati, kung gaano ako kaswerte nga may ara ako mga classmates, mga teachers, kag mga fellow students nga maintindihon kag malawig ang pasensya sa bata. Dito na share ko na ni siguro no nga 3 times a week ko na nga ginadala si ER sa school kapin pa kung hindi kami katama kasako. Ito na share ko na no, Tita Reg. Anyway, tita, once madala ko si ER sa school, hindi ko lang madiparahan nga gakagwa sa sulod ka classroom. Ginalagas ka mga classmates ko or iban man nga student sa sagwa ka room. Kay tita, mahilig ni si ER bala manago-nago. Hasta hindi ko na matatulupangdan sa sagwa na ka-classroom nagdalagan. Tita Regine, kung kaisa, ginapangita ng day ma'am ang bata. Kaya nahidlaw man siguro sanda. Nga once nga mga lasi sanda, may bata nga masabad, kag nagsabay man kananda kung mag-lesson na. Kita nga man president sa among section, once gani nga may mga paprint, titayan ko na chat sa iya, kapin pa kung tama, gid kada ko ang kantidad, gahambal ako sa iya nga kung pwede, amat-amaton ko lang bayad. Ga-okay man siya, tita, or may ara balaydan sa mga bayo, to the rescue siya dayon. Tapos ginabayaran ko lang, bulos-bulos sanda ka Vice President namon, tita, tabon sa balayran. Siguro, hindi sanda classmates ko, ambot lang. May mabulig man sa akong tita, pero hindi kaangay sa pagbulig da. Tita, hanggad gid ang akong pasalamat kay sanda akon nga mga upod kag classmates. Tita, ginsapar gali kay President namon ang amon nga clearance sa dean mag-osa during sa amon finals. Kundi tulad, tawhay na kami, iban nga section sa Paranay, sanda paperma sa DIN, kag sa OSA. So, hasta na lang diri anay, Tita Regine, sa gihapon, this is Aris 8. Maswerte ka matuod, Aris 8, nga ka very understanding, kag ka mga compassionate sa imo nga mga teachers, ang imo nga mga classmates, nga okay lang sa ila, no? Dala mong imo nga bata, considering at wala ka man bilinan sa imo nga bata. So, siguro, na-attach naman sila sa bata, most probably, no? Nga, nanamian sila, nahulog naman ang ilang buot sa imo anak nga si ER. That's why, kung hindi mo dala si ER, ginapangita-ngita Manila. And whenever ada si ER, to the rescue gid sila, no? Kung madula-dula gamay si ER, sila na ang galagas, sila na ang gapangita. And you said, no, before nga whatever they have, gina-share gid nila sa bata, especially ang sa food. So kanami, kay at least pahamtang ang imong isip, and at the same time, inabala nga excited ikaw nga maka-eskwela, nga wala mo ginapanumdum kung sino bilinan mo sa imo nga anak, kay pwede mo siya nga mabitbit, kay gina-allow sa imo nga mga teachers, sa imo nga mga classmates, kag nagabulig pa sila sa imo, bantay sa imo nga anak. Grabe, no? Siguro you are very well known sa inyo nga school nga estudyante, ang estudyante nga may dala nga bit-bit or may bit-bit nga bata permi sa classroom. That makes you very unique. But di na mo man makita, no, how far ang pagka-understanding and ang pagka-compassionate sa mga tao sa imo nga palibot. So sige lang, concentrate on your studies, and at the same time, no, kung wala gid choice,
Anyway, ginalaw ka Manila, so bitbita ang imo nga anak. Salamat gid Aris 8 for finding time no matter how busy you are sa imong pag-eskwela sa pagsulat gihapon diri sa kahapon lamang program. So salamat gid. It is now 2:33 in the afternoon. Sa gihapon nagapamati ka mo sa kahapon lamang program kaop dinyo si Tita Regine. Magapanumbalik kita with another story to be shared with you pagkatapos ng pinaka-importante nga mga pahibalo. Ini si Mayor Jerry Tredias, kaupod sa akon bug-os nga pamilya, panamyaw gid sa inyo. Sang malipayon nga Pasko kag bag-ong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo.
Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi... And again, 2:41 ang aton nga oras and here we go with our second story from INB sa iyang episode New Year's Resolution 2025. Dearest Tita Regine. A blessed, happy, peaceful, and a very prosperous New Year to all staff, members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, and all KLP lovers and active listeners. My friends, what do you think you have for the new year? Will it be a new dress, a brand new car,
Ano comfortable bedroom or restroom? Well, after sang ato nga pag-rejoice for the Christmas season, we're excited na naman to welcome the coming New Year. Oftentimes, nag-istorya kita about New Year's resolution, a statement of expressing our will and opinions. Mostly sa school, we ask our students about their New Year's resolution. Ginatagan ko sila 15 minutes brainstorming agud nga makatipon sang ila ideas. Kalabanan nagtaranga-tanga, samtang ang iba naman nagahuna-huna. Namangkot ang isa sa ila, ikaw Migs, anong imo dapat i-resolve sa praabuton nga bagong tuig? Siguro, i-resolve ko, akon katamad sa pagtuon. Permi lang abi ako natuyo, kay gabi ron ako nagatulog. Siguro, liwaton ko ang akon nga schedule. Maturog ako temprano, kag magmatait aga pa sa pagtuon, kay malinong, waay distorbo, kag madali maintindihan ang leksyon. Para laging handa ako permi sa akong leksyon, kung may quiz man o kung oral recitation. Dayon nagsabat iya amigo. Sa akong tana, kabayan Megs, istoryahon ko siguro ang akong uyab, nga hindi anay kami magsigi kakita-kita, kay basi matentar kami, kag madisgrasya, makabuhat sa isa ka butang, nga hindi pabagay sa amon, kay nag-eskwela pa. Nadlok ako, kay basi bala bumusong si Bebs, ano dulang, kung hindi ako kapadayon sa ako niya pag-eskwela. Mabudlay, bala mangita ka obra, maskin may natapusan ka pang kurso. How much more, kung why ikaw may natapusan. Ti ano dulang ang mahimo mo, nga mabuhi mo ang imo pamilya. Mangarga sa pantalan, sang sinako nga bugas, mais kag asukar, ay, kadako nga disgrasya, kung magpang-alang-alang ka. Mahibi ka gid, why ikaw ibakal gata sa bata mo. Very good. Mayad gidjamigs ang imo na hunaan subong. Eskwela, anay kita, agud makatapos. Dayon mangita trabaho, kag kaisa magsulod sa kalibutan sang kaminyoon. Do sa mayad nga plano ba? Sige, kana meron ka di Umpisahiron bala ang paglastar, the organization of your ideas. Tinga akong tana, hambal ni Lina, handom ko gid nga mag-abroad tapos ko eskwela. Maapas ako sa akong magulang sa Saudi Arabia. Kanami isang amo kag ama niya, permi sanda nagalagaw sa ibang nasyon. Ginadarata na nga caretaker sa duha ka bata nila, kagkatawhay lang sang iya nga obra. Dayon, supton kong akong sweldo para ikapital ko sa sarili ko nga negosyo. Waay amo. Kanami sa entrepreneurship, kung maaram kaw man lang, magpatikang sa negosyo mo, kag waay ikaw bisyo, madasig magdako ang negosyo. Kabay pa nga giyahan kag buligan ako ni Lord sang akon handom kag dumot sang una nga bata pa ako. Tapos si Aida Tana, nagpakadlaw-kadlaw sang iyagin presentar nga New Year's resolution. Abi mo, kung ano, Tita Regine? Maminyo, kuno Tana, sang 4Ms, matanda, mayaman, at madaling mamatay. Puwerte, kagkadugay sang amon kinatawa. Hasta man si Aida, doon na sa lamuukan sang katawa. Nagpalamula kay nagmudlo ang mata. Ano pa, dumadinalagan kami sang ehitsura. Remarks ni Olik, maluyag nga tigulang sa imo Aida, ang imo mata nagamudlo o nagasiga. Maskin tigulang nga bugtot, pakadalagan pa sa kahadlo. Saway sang maestra, husturon di Hindi man ninyo pagpatami si Aida, basi malipong tana. O si Pai, gani, nagiriri isang katawa. Si Max Tana nag-urubo, samtang si Eda nagralaway. Naghiripos ang tanan, kay hatagan kami ni Ma'am Tanan sang 65 sa amon GMRC. Timan, do bugas man nga hinuraman ang gulpi kahipos ang klasihan. Sa may likod dapit, si Kristana kuno mapailot, kag naghambal, Ma'am, gusto ko mapailot. Subong gani, nagaumpisa na ako himo sang eroplano.
Nagapabulig ako panday sa amigo ni tatay nga retired pilot. Ato bala si Captain Job, private pilot ni First Lady Imelda Romualdez Marcos, nga iyagin pa-resign temprano kay gulpi nagsaka ang iya dugo pagpasurip niya sang eroplano. Nga hapit makabunggo sa isa ka cell site. While si Ver, madoktor kunutana. Kay nakita niya sa iya tiyo nga doktor nga kadasig nga nagmangaranon kay damo iya pasyente kag dyan dulang ka na nagabakal sa medisina nga doble ang presyo. Kung doble ang presyo, kung magbakal ikaw sa butika, kag iya handom, mga sawa ta na kay Liza. Tungod pharmacist siya. Kung sa diin, ang kwarta, daw buyo lang nga nagapila, mabakal bulong sa butika. Ay, kasadya lang tita. Kaya ang iba, serious mag-istorya. Pero ang mga sarwayon, doon nagatika lang para mahatagan mayad nga grado sa maestra. Apang ang hambal ni ma'am, hindi ninyo paglangulanguha ang inyong New Year's resolution. Kay tandaan ko gidi kung matuman ninyo sa prakaadlaw, tanawa balamig si pakas, kundo ano ang sitwasyon na subong. Kanugon. Isa do lang daan katuig na makagraduate na. Pero kay nagpagusto, nagpatuyang kahampang sa mga babae. Kundi ay masalto, bumusong ang isa, kundi ginpaulian tana. Mirisi, way gapangirakira, way gapamati, kaginahambal sa mga ginikanan na. Amo ang resulta. Gaba sa ritubado nga bata. Isaran kalarawan nga makuhaan naton sang leksyon. Lantawon tagid sa unhan ang aton padulungan. Hay, base kita magtalang sa husto nga banas sang dalan. Ang mayad gidaan nga futuro ang dapat kabuton. Pero subong, nagaumbilay kalapat kag pangarga sa pantalan. Tita Regine, tama, gid ka makaluluoy. Do hindi ron ka panghiramos sa pagpanarabaho, aron mabuhi 3 nila ka anak. Palikero lang gyapon, huwag man gani kirida, pero madasig pa mang nobya. Tita Regine, ikaw nang bahala pag-rate sa mga New Year's resolutions gin-present sa mga estudyante. So, diri lang anay ako kutob, kag sa sunod ko naman ipadala ang reserve ko nga mga episodes. Thanks gid, Tita Regine, for reading our New Year's resolution. Mabuhay kita tanan sa KLP. My fellow listeners and letter senders, may God bless us all and may the angels' message of peace on earth and goodwill to men reign in our hearts this new year. So stay safe always and Godspeed, truly yours, in B, sang Iloilo Province. What is the most and the number one common New Year's resolution sang halos kadaman? That they would lose weight. After sa mga pila kahugnat ng mga Christmas parties, kan anay here and kan anay there, numero 1, no? Ma-lose weight na, ma-exercise na, well, sa mga estudyante, matuo na maayo. Sige So many New Year's resolution. Yes, we can start, but ang real struggle, no, kung paano i-sustain until, no, nga ma-reach mo ang imong goal. Malabot mo ang luyag mo labuton, based sa imong mga ginpanghimo nga New Year's resolution. So good luck sa aton tanan. Thank you so much, Gid, sa imo NB for sharing with us another story. God bless you also. Magapanubali kita pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro salin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo
Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara. Utility of Elementary School of Cabalabaguan, Mina. I hope nga kabalo ikaw ang aton nga winner nga ginawag naton last Saturday. So ma-interview ako sa imo this coming Saturday man, December 28. Wa ikaw sa magiging bilin nga number. But I just hope that you can be with us sa ining Saturday. Sapagkat mo diri kadto ka before 2 p.m. diri sa estasyon sa Bombo Radio, diri sa May Mapa Street, and pa-Xerox ka lang sa imong ID 2 copies. All right? So utility, I'll be looking forward sa aton nga atubangay sa pag-interview ko sa imo this coming Saturday. And for your own stories to share, mga kabombo, diri sa KLP, take time nga
pangita sa nga chance para nga makasulat sa gihapon kag makapadala sa mga kasaysayan ninyo before the year ends. So paki-email na inyo mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Lolo Dencio, salamat gid Lolo kay I heard from the security guard nga nakuha mo na kuno. Ang dapat nga kuhaon mo diri nga ginbilin para sa imo diri sa studio sa Bombo Radio. So salamat. Magasunod na mga kabombo ang inyo naman paborito nga mga dramas after sang kahapon lamang program. Magasunod si Tuyang Ermitanya, after si Tuyang, amo naman ang Provincial Jail, kag after sa Provincial Jail, ang Dear Diary. Mga paborito nyo gid nga mga dramas that you are also looking forward to every afternoon nga pamatian diri sa Bombo Radio Iloilo. Kita naman, magabalikay kita tomorrow sa Tuesday edition na sa ato nga palatuntunan. Wow! December 24, that's Christmas Eve. Sige, maraming salamat sa inyo. I'll see you again tomorrow sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.